Uroe nyoe di Aceh ka abéh beuhe di ureueng inong, beuhe ulok-ulok. Jameun ureueng Aceh digelar deungon na soe ithèe, ithèe bumoe Aceh deungon na cut nyak dhien, ithèe bumoe Aceh gara-gara na cut mutia. Tapi jinoe ithèe bumoe Aceh gara-gara cut buel. Tukang meukat sabon boh lulu. Nyang keunyoe ka marwah Aceh, Bu. Kiban jameun ithèe Malahayati. Ithèe panglima prang ureueng inong di Aceh. Teutapi uroe nyoe neukalon dong biek-biek nyang teungoh lahé uroe nyoe, pakon beuhe? Iteunak para ulama, teumasok sinong nyan beuhe jikheun keu para ulama. Dicaci maki para ulama. Uroe nyoe awak daerah lôn dua droe viral bak media, berani memfitnah para ulama. Kiban dikheun keu ayah sôk jiniep. Dan awak-awak bak TikTok kheun, "Ya beutôi, ya beutôi." Nyang ikot-ikot nyan mandum, yaitu biek. Takbir! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bret that kok, hana ureueng keudeh. Aneuk miet nyang karu-karu eunteuk itimoh iku lagèe lam Gunong Seulawah. Blah nan nyang karu-karu juga itimoh iku lagèe lam Gunong Seulawah. Teungoh duek-duek ka itimoh iku lam luweue, ayo. Boh poto ju, sabab kamoe hana le gaya, waboh sagai. Kamoe gaya lagèe dong poto KTP saboh lagèe nyoe. Saboh mat miet lagèe nyoe sagai. Nyang le gaya ka ureueng inong, ureueng inong sangario lé gobnyan. Gaya lieh lidah, desek u luwa keunan. Gaya cicak, na gaya mut dak uroe nyoe, mut mulut dak bebek, mulut bebek meunoe cincu. Nyan kana di Aceh laén, Langsa hom teutaeu na po hana. Sibong pantun saboh ilèe beurupah. Pak Ali jualan tomat. Yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bèk beungèh-beungèh hai. Nyoe ku tes mic tiga ilèe beuh. Halo, tes satu dua, suara dicoba. Halo, tes, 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 wa, wa, wa. Kap tap cup ke ke ap to ku cehe bolana. Ku cetum bolo ku ceham bole ojorena. Mirjana bek nih tajolena. Oh jolena, oh boh lona. Nyan baru beres tu. Alhamdulillah, khalaqal insana allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim. Lôn biasa Teungku Ketua Pemuda, lôn dakwah lôn dong. Cuman nanyoe peungaruh that kursi meuhai that keunong. Migop rupah kursi dong. Seulama dakwah lam minggu nyoe, berarti nyoe baru na kursi lagak kuteumeung duek. Jadi kuduek jilée siat beuh, bék rugoe tapeuduek. Eunteuk baru nyoe-nyoe tasipak uyueb nyan dia. Nyoe duek siat, duek keumangat karena jareueng na kursi meuhai lagée nyoe. Igét meurupah na kursi. Ya doh, igét meurupah na kursi nyoe. Maka bék kawai lé nyang kupeugah eunteuk game Pop Mie ka iteubiet. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the kingdom, merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition, ladies and gentlemen. Ka teupeue arti ya? Lé kupike ka teupeue awak nyoe. Tapi gampông nyoe nan carông bahasa Inggréh, mak. Anyoe teulông kheun prophet, na nyang teupeue arti prophet nabi. Maka na nyang seuôt lam kawan nyoe sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông takheun prophet, ipike boh phép nyan jih. Nyang keujeuet teumasok hayeue gampông nyoe, carông ureuëng. Dan lôn sangat salut gampông nyoe. Bak na santunan yatim nah. 30 droe, 40 droe, ya. Nyan neueu hana patéh nyoe lheueh nyoe teubuka raseuki keu ureuëng gampông nyoe leubeh luwah lom. Sabab hana payah tanyoe peusijuek saat nyoe. Langsong at nyoe neueu Sang Maha Kuasa neupeutreun ujeuen rintik-rintik keu peusijuek lam gampông nyoe. Seumoga deungon beurkah ureuëng-ureuëng nyang ka geutem sumbang keu aneuk yatim, nyang ka meuikot pakat acara memperingati Maulid Nabi, mudah-mudahan ureuëng gampông nyoe bandum beuleubeh lom luwah raseuki, nyang udeb gobnyan yaitu susah, neubi ya Allah beuseunang. Nyang udeb gobnyan gasien neubi beukaya ya Allah. Nyang gobnyan mantong janda neubi bubagaih na lakoe ya Allah. Nyang gobnyan duda bubagaih troh yaitu ka na bôn u rumoh geuh. Seumoga Allah Taala juga neuberikan keu gampông nyoe keberkahan, kebahagiaan, dan uroe kiamat kelak ubé nyang na peunduduk gampông nyoe beubersama deungon Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jareueng na santunan Abu Imum Syik lagée nyoe. I gob na ladôm limong droe sagai nyang bang kriet gampông, kriet. Nyoe hana kriet gampông nyoe. Luar biasa. Péng pane dum sumbangan? Bacut sapo? Jroh. Peue neukhém beuna ilée? Ya penting ka na jih ketimbang gampông gob tan. Tapi bak ujeuen rintik-rintik, kupike, gét, memang rahmat ujeuen. Nyan soe nyang meuteumeung meudoa watée ujeuen phon nak nyoe raseuki. Karena teumasuk watée mustajabah doa adalah bak watée treujeuen phon saat nyoe, soe na meudoa. Ka raseuki, meudoa jinoe mantong mak beuh. Sabab udeb tanyoe keu di Aceh uroe nyoe sangat mengerikan. Ka teuleubeh-leubeh, beuleu neumeudoa bak jameun nyoe keu aneuëk-aneuëk nyang ka neupeulahé. Peujeuet aneuëk di Aceh uroe nyoe ka lagée aneuëk pusu dum. Meuteumé aneuëk pusu? Kan tatupat iwoe poh padum hom ka hana meu'ue lé. Watée teumeung duek bak keudée, kaphé. Nyan hai teumeung woe. Kaphé ka na bôn. Kaphé ka hendon inan. Kaphé Bang Talib hana woe lé inan. Keujeuet beuhati-hati mak, enteuk lôn peugah peujeuet bahaya di Aceh beuh, nyoe baru mukaddimah. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Beutôi, tujoh bahagian. Tujoh bahagian. Yang keuphon adalah iman nikah. Phon adalah, peugah Indomie lom. Phon adalah indah. Kedua, manis ataupun cantik. Bèk ilèe, gampông nyoe kok le ureueng inong ngon ureueng agam deungoe dakwah. Peue lhèe boh sapo meukawen peue ilèe nyoe. Ya Allah, kok jai ureueng inong. Ureueng inong dum pat le, bak khauri le ureueng inong. Alheuh nyan bak keudè serba 35 le ureueng inong meubloe. Bak pasai le ureueng inong, bak majeulis taklim le ureueng inong, bak dakwah le ureueng inong, troh bak lam neuraka le ureueng inong. Dan ureueng inong merupakan ras manusia terkuat di bumi. Neu uroe nyoe inan i keudè geujak bak jalan. Geukoh lapu sampéng wie geukoh uneun. Puam lipok lé gob. Ras manusia terkuat. Dan gara-gara phon treun Nabi Adam u donya, teusoe phon penyebab ras. Gobnyan phon pajoh boh khuldi tamong lam badan meudeuh latu-latu dikeue. Lé nyan di Nabi Adam geutéh sigoe cit ka meukumat bak dukung. Keujeuet ras manusia terkuat di bumi adalah PR, perempuan. Oleh nyan, yang pertama Allah ciptakan tapeugah saat nyoe, yaitu na indah, yang kedua manis ataupun cantik, yang keulhèe adalah cahaya, yang keupeuet sinar, keulimong gelap, keenam halus, dan ketujoh lembut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian indah untuk Ureueng inong na jaweueb suami saboh nyoe. Indah untuk suami, geupeugah saboh nyoe. Tapi na aneuk miet nyoe na kheun indah untuk surga. Ka beutôi, indah untuk surga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syeuruga, ci beuet jaroe sagoe nyan, ci beuet jaroe sigoe. Ya, beuet jaroe, beuet, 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 beuet. Inoe beuet cit, beuet, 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 mandum, beuet, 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 ilèe, beuet, nyang galak tamong syeuruga, beuet, beuet. Nyang galak tamong syeuruga, beuet. Nyang galak tamong neuraka, ci beutreun. Bèk beutreun ilèe hai. Lagèe hana bulèh geutiek gampông nyoe mandum. Jinoe baru tabeutreun ha. Seumoga lam syeuruga cit nyang beutreun-beutreun ha, beutreun-beutreun ha. Iban dakwah ladôm tapeugah, "Peuék tamong syeuruga, peuék, peutreun neuraka, peutreun cit." Keujeuet deungoe dakwah malam nyoe bèk teuhah parabola, bèk meujampu EQ ngon peunyueng. Peue nyang tapeugah nyan neubeuet, oke? Watèe tapeugah syeuruga bandum-bandum ureueng seunang, nyoe bukon? Na lam kawan nyoe nyang galak tamong neuraka, na lam kawan nyoe? Mandum galak tamong syeuruga, ka nyan? Peue jeuet galak tamong syeuruga? Karena meunyoe geutanyoe ka tamong lam syeuruga Allah, nyan baru beutôi mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya. Bèk na pike uroe nyoe na lam donya nyoe lomba balap Honda. Di si Heri jimé teuga, brew, ka juara sa jih. Peue ka beutôi meunang gohlom. Lam gampông nyoe na lomba ganteng suami. Abang Deuri paih kumih beu karah raya leuboi that meuteumé gobnyan. Peue ka beutôi meunang gohlom. Lam gampông nyoe na lomba tagun kuah pliek. Kak Ani leumak mabök tagun juara sa meuteumé. Peue ka beutôi meunang gohlom. Nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim. Itulah kemenangan yang sesungguhnya. Nyan rupanya lam syeuruga na sungai. Sungai nyang na lam syeuruga hana saban lagèe sungai nyang na i Langsa. I Langsa pane sungai mandum kapucino ie. Meunyoe that tameulangue, yo, teupayah tasurvei lé di reukeu, peue na ureueng toh ék sagoe deh. Meunyoe bit na ureueng toh ék, bèk neunom-nom, meunyoe neunom bak neubeudah ka ulèe ék labah na. I donya, i donya. Tapi lam syeuruga Allah singoh hana lé toh-toh ék lagèe nyan, toh-toh ék lagèe nyan. Maka na saboh peundapat neupeugah bahwa meunyoe keuneuk toh ék cit teubiet rot pori-pori, teutapi baunya bau kasturi. Jinoe bèk, bèk ék tanyoe, bèk boh panah brok. Dan watèe geupeugah lam syeuruga na sungai, ijih na sungai tawar, na sungai madu, na sungai susu, watèe tameulangue leukit rueng teuh. Dan dideh na sungai arak, jeuet meulangue. Maka bèk jieb-jieb sungai arak lam donya nyoe, gara-gara seubotol minuman, wéh jalan semboyongan. Jadi, atai donya nyoe Abu Mujib memang mumang teuh. Mumang teuh. Jadi, bèk jieb-jieb ilèe, enteuk ideh nyang ka geupeujeuet jieb enteuk lam syeuruga Allah. Lam syeuruga meunyoe geutanyoe tamong kok galak teutapot boh kayèe syeuruga, cap, tapot, ciep, itu biet laén. Cap, tapot, ciep, na laén, cap, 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 ciep, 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 keudroe teuh. Lam syeuruga. I donya pane teuh apot boh kayèe keutua peumuda, phup tapot, phup abéh. Hana lé timoh meunyoe i donya nyoe. Nyan ban galak teutamong lam syeuruga Allah. Hawa tajak ék keundaraan lam syeuruga Allah hana saban lagèe Honda i donya. I donya pane lagèe baroe ka iteubiet Honda X mek, mek, mek. Honda keubeue, keunan Honda keubeue nyan raya. Nyan abéh minyeuk, bop, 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 ka hék tatulak, that raya Honda nyan. Nyan baroesa ka iteubiet minyeuk Pertalite, nyoe ka na lom Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Taboh lé habéh lé, taboh lé habéh lé. Bo, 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 bi, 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 bo, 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 bi, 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 keudroe nyan. Tapi lam syeuruga Allah hana lé boh-boh minyeuk. Kendaraan geubri singoh geupeunan deungon burak ataupun barkon nyang maknanya kecepatan yang pernah neuék oleh Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siu, siu, wah. Siu, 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 siu. Nyan ban jipeue, Bu? Teukeudi na meulet-let antara seukhôi Israel ngon burak, hana pat tinggai seukhôi. Barô idong, satu, dua, tiga, ka troh keudeh budak. Di seukhôi barô peudek musim. Jadi mudah-mudahan geutanyoe beuteumeung ék di ateueh burak nyang na lam syeuruga Allah. Tapi hi ureueng gampông nyoe sang hi penghuni syeuruga, reumeh-reumeh mandum ureueng. Ladôm gampông tajak yo teukeudeh kok hi Rohingya, dum ureueng. Nyoe hana lé ganteng-ganteng, dak ureueng inong lé putéh-putéh gampông nyoe. Walaupun keunong teupông kanji malam nyoe, ho meunan, nyang penting ka putéh ilée. Dan keunikmatan keuseunangan nyang takalon lam donya nyoe bak-bak ureueng kaya nyan barô 1 persen. 99% teuk mantong lam syeuruga Allah. Neu uroe nyoe ureueng kaya keunong moto Pajero Sport. Di sampéng geupeuduek peurumoh keunong kacamata Syahrini nyang raya ubé bleuet nyan keunan. Nyan keunikmatan, keuseunangan nyang takalon bak ureueng kaya nyang teungoh rumoh mewah, nyan barô 1 persen. Masya Allah, 99% teuk mantong lam syeuruga Allah. Nah, hayeue? Neu ilée ureueng kaya nyang boh skincare uroe nyoe, nyang geujak bak supermarket, geumeubloe nyang hawa, jak peumeu'en lé lakoe keudeh u Amsterdam. Nyan keunikmatan nyan barô 1 persen geuteumong. Berarti cukup hayeue meunyoe tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Yang kedua, Allah ciptakan manis ataupun cantik untuk bidadari. Nan teuoh kiban lagak bidadari? Ben eu gobnyan sayang teuh. Keunoe neu eu, droeneuh gobnyan balak Honda, pi neu eu sayang. Ureueng meunan hana dosa nyan. Tanyoe hom nyoe kan ka aman na gobnyan. Karena teungoh jeuet keu panglima jih lam syeuruga. Pane panglima neuraka keu gob mereka. Pane panglima neuraka keu gob mereka. Yang kedua, ada Allah ciptakan manis ataupun cantik mak untuk bidadari. Naomi lôn turi kiban lagak bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara gampông nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak jeupuk, na nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu, até boh putéh muka ka itam taku. Ji beudak My Baby jeuet taboh putéh muka itam aki hana peue-peue. Nyoe putéh muka itam aki tasok stoking han deuh lé. Tapi meunyoe putéh muka itam taku, tiap bloe sampo kudai bahaya. Pah deungon tapreh péng balek na kipah angén bak kasir, deungon tapreh péng balek brah puta kipah angén, breh meusilak jilbab tanyoe. Ieu lé ureueng meukat bak keudè. Hah? Muka putéh kok taku itam, bham reubah gob. Ipike manusia planet laén ka troh keunoe. Nyang keujeuet meunyoe putéh droe mak, beusigoe mandum bèk muka-muka mantong. Na peureulèe ureueng inong putéh malam nyoe mandum nyang kupeurunoe trik, na peureulèe? Na peureulèe putéh mak sekujur tubuh sampai ujong aki, na peureulèe? Na peureulèe? Meunyoe peureulèe seupôt singoh seutôt ureueng croh bakwan. Lakèe minyeuk dua neuk manoe sibak putéh. Lagèe tukok utho meukilat putéh, lagèe bakwan teucroh meukilat, bahkan lagèe cicak putéh meublé-blé lheueh nèk 3 minggu. Seubeutôi jih keuhinoe peureulèe glowing singoh lam padang mahsyar tatkala geupeusapat geutanyoe ureueng Sungai Pauh Tanjong bak kalon meucahaya wajah idéh nyang peureulèe singoh. Rupanya hikmah dari berwuduknya semasa dia berada di dunia ini. Mudah-mudahan ureueng inong lam gampông nyoe mandum uroe kiamat kelak singoh beumeucahaya mandum wajah geuh. Amin ya Allah. Meunyoe kamoe tamong syeuruga geubi bidadari. Man meunyoe ureueng inong tamong syeuruga peue teuma geubi? Pane harta. Meunyoe kamoe agam tamong syeuruga mak blah noe kamoe geubi bidadari, meunyoe ureueng inong tamong syeuruga peue teuma geubi? Pane bidadara re. Mangat that dakwah gampông nyoe. Tapeugah panyang geupeugah tu'ét, tapeugah tumbon geupeugah pijut, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah bidadari bidadara geupeugah. Kon bidadara. Meunyoe ureueng inong tamong syeuruga, nyan geubi oleh Allah Taala, yaitu muda beulia kon bang bakia. Tapi that le ureueng inong neuraka na yo na. Bèk yo na hadis Tabrani, nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah, ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keuh nyan ureueng inong nyang akan udép di akhirat singoh. Dan meunyoe lewat ureueng inong lam donya nyoe lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari, walau i donya hi lagèe ék leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk geuhi kak nyan, tapi meunyoe tamong lam syeuruga Allah, gobnyan akan menjadi panglima bidadari. Maka ureueng inong sigohlom yaitu kawen nyan syeuruga beurada di teulapak kaki ureueng. Meunan mak jaroe malem diterima nikah Mariana dengan mas bapak dibayar tunai sah. Langsong syeuruga ureueng inong iplueng di teulapak kaki Bang Daud. Keujeuet lam rumoh tangga teungoh duek-duek, pam itipak sigoe. Nyan anggap laju ka geubi syeuruga droeneuh. Tapi bèk cit ladôm ureueng taipoh di lakoe, plueng, plueng, plueng aneuk ma, plueng ma aneuk plueng. Plueng ikheun lé ma, hana kuplueng neuk dan geubi syeuruga lé ayah keuh. Plueng, plueng lom. Hai ma aneuk plueng, ma aneuk plueng. Hana kuplueng gam hai dan geubi syeuruga lé ayah keuh. Ikheun lé aneuk bak ma, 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 syeuruga nyoe kon na boh iték ma nyoe. Nyan keu lé syeuruga ka neuraka ka jeuet plueng. Bèk leubeh ubé tapak gobnyan, nampak ubé tapak Teungku Raja, peuet nam boh dadong lom. Keu neuraka, ya. Oke? Ih, ka roh meudong, teuk meudong hai, roh kudong ngon faedah. Keujeuet bèk neumeudawa-dawa ngon ureueng agam nyan beuh, adak teukeudi tuha nyan syeuruga droeneuh. Man teungku lakoe kèe bèk geutiek, adak bèk geutiek syeuruga droeneuh nyan. Doa rahmat dan sejahtera marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah yang geutanyoe cintai nyoe. Ulôn tuan muliakan kepada Teungku PJ Geuchik selaku tokoh pemerintahan, saleuem meuduri Geuchik. Droeneuh Geuchik hi Kopassus. Seumoga sehat sabe. Na neuék ukeue? Na neuék ukeue? Na ék ukeue? Meunyoe sering, meunyoe na neuék, sering-sering baca surah Al-Waqiah. Semoga berlewat. Tuan muliakan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Tah Teungku Imum gampông nyoe, Teungku Imum. Ruméh that. Neuboh yum, Teungku Imum. Na gampông di Aceh Utara, hai tusoe lé boh Teungku Imum. Kok ngeri ka bu na. Hana jak beuet ladôm gampông nyan. Gampông ubeuet kok yo teuka. Nyang keujeuet neuboh yum. Bèk ladôm taboh yum Teungku Imum watèe malam Jumat ka u ruah. Mana saum doa? Pajan lom? Malam raya. Pajan lom? Watèe meulinggai ureueng chik. Barô peureulèe Teungku Imum. Meunyoe watèe teungoh duek i keudè nyan hana bayeue ié keu Teungku Imum. Nyan meunyoe hana iboh yum droe Teungku Imum lam gampông nyoe, teukeudi meulinggai keuluwarga, bak doh sumie reumé keudeh. Breh timbak ié pok teukeujeuet manyét, oi mé ka nyoe. Peue ka nyoe, neuraka peue syeuruga ka nyoe. Keujeuet, seumanoe lah bak doh sumie ka beubaih teucit, karena nyan fardhu kifayah. Keujeuet beuhati-hati ureueng droeneuh. Nyoe Teungku Imum han geutanyoe seumanoe ka meuramah, maka boh yum Teungku Imum. Nyoe tuan muliakan juga kepada, yaitu kepala dusun gampông nyoe, dan juga kepada Teungku Sekretaris gampông nyoe, tukang teken BLT PKH, teuh sekretaris. Dan tuan muliakan juga kepada Teungku Bendahara gampông nyoe, bendahara teuh. Hana geujak, sibak. Dakwah bendahara hana troh, sibak. Lheueh nyan pruet ubena pruet, rayeuk peubeuet. Rayeuk tapeubeuet. Tuan muliakan juga yaitu kepada bandum tokoh masyarakat gampông nyoe dan juga kepada ketua panitia pelaksanaan dakwah Islamiyah, dan juga ulôn tuan peumulia juga kepada ketua pemuda gampông nyoe, droeneuh Teungku Raja, yang merupakan sahabat ulôn tuan. Di beliau tajak u Jakarta pidih na geuh. Óh lheueh nyan sampai troh keudeh u Ulok Seumawe watée nyan geujak ngon Pak Musdian Gani. Nyoe merupakan pemuda yang luar biasa. Dan nyoe lôn teupeue ka inoe di gampông nyoe, yaitu ketua pemuda. Nyoe neueu gampông nyoe Teungku. Bék keudeh u Aceh Utara mantong na bantu aneuk lueng. Jadi keunoe neubantu cit gampông droeneuh. Ya, jadi mudah-mudahan dengan beureukat lagée nyoe na droeneuh disinoe neueu ureuëng nyoe. Sabab droeneuh ka ikira lé Pak Muslim pemuda hebat. Beh, jadi neueu ureuëng gampông nyoe. Tuhan muliakan juga yaitu kepada seluruh tokoh masyarakat yang dalam gampông nyoe yang mungkin han lôn sebut satu persatu treb enteuk. Juga kepada kaum mak, kaum ayah nyang ka hadir, kepada aneuk-aneuk miet mandum. Lôn deungoe meunan yatim ka le. Saboh gampông 40 droe nyoe. Ya Allah, berarti cukôp le ka neuwoe bak Allah ureuëng gampông nyoe. Tinggai tapreh ureuëng duek nyoe teuk nyoe. Nyoe ureuëng droeneuh mandum akan jeuet keu camat mandum. Neuteupeue camat, calon mayat. Tuhan muliakan kepada seluruh pendengar ceramah yang ulôn tuan muliakan. Mudah-mudahan ureuëng deungoe dakwah malam nyoe, uroe kiamat kelak, bersama dengan Rasulullah, bersama di surganya Allah. Nyan ditakheun syeuruga ka ngop-ngop amin tu. Ladôm nyang bék bak ibadah tu. Ladôm na leuhu tanasa. Tena ureuëng kheun syeuruga, amin. Tapi hana upeucit ketimbang hana geujak bak dakwah. Jadi malam nyoe teungoh taperingati Maulid Nabi luar biasa bunoe lôn tuan peumulia kepada aneuk. Nyoe aneuk gampông bunoe nyang beuet luar biasa gata aneuk nyan. Latih lom kembali semoga droe menjadi yaitu juara 1 MTQ tingkat Kota Langsa. Beh, luar biasa. Tuan peumulia juga keu ureuëng meuseulaweuet bunoe luar biasa. Dan bunoe ka lheueh bandum seulaweuet ka lheueh, santunan ka lheueh, nyoe mandum nyang geugalak oleh Rasulullah dan bubuet. Tinggai sagai saboh teuk, yaitu dakwah beserta doa. Dan malam nyoe lôn akan lôn pleueh sampai troh bak masalah malam lahé Nabi Muhammad, dan malam nyoe ureuëng droeneuh akan neuturi teuh dukon lam gampông nyoe. Siap? Meuri dukon siat teuk tunyok lé lôn, nyan dukon berarti. Malam nyoe akan tusoe soe dukon lam gampông droeneuh. Dan keuneuk kiamat donya, dukon nyoe akan ibeudôh lom, dan nyoe ka mulai beudôh dukon. Siat teuk blaih nyan lôn tunyok soe dukon preh siat teuk. Dan blaih nyoe neueu soe dukon malam nyoe, eunteuk bék beungéh neukeulông, akan takupas seutajam silet. Ma'asyiral muslimin, sidang peuceramah tuan muliakan. Sigohlom jiôh tapeugah masalah Rasulullah, nyoe lôn keuneuk tamong ilée lôn tanyong bak ureuëng droeneuh teungoh taperingati Maulid Nabi, soe nan peurumoh Nabi nyang phon soe? Pane Khadijah peurumoh Nabi nyang phon? Peurumoh Nabi nyang phon Siti Hawa. Kon bék ilée, lôn tanyong soal Pak Geuchik nyoe, soe nan peurumoh Nabi phon? Nabi phon soe? Nabi Adam. Nan peurumoh geuh soe? Mampu cit. Barô neujaweueb Khadijah lé ureuëng droeneuh, lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon. Barô Khadijah. Kah. Nabi Muhammad lahé bak 12 Rabiul Awal. Nabi Muhammad lahé di tanoh Arab. Peujeuet Nabi Muhammad hana lahé di kota Langsa peujeuet? Nan teupeue peujeuet? Karena hana parah di kota Langsa nyoe, tetapi yang paling parah jameun adalah di tanoh Arab yang dinamakan dengan saboh zaman, yaitu zaman jahiliyah. Taneuk peugah bangsa jahiliyah merupakan bangsa yang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu adalah zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, ureuëng droe nyang inong watée jameun jahiliyah nyoe hana yum. Meunan lahé ureuëng inong jiceukak. Maté ureuëng inong. Meunan lahé kalon kueh seupet, jitôb udeb-udeb. Meunan jikalon lahé ureuëng inong jikoh takue, lahé ureuëng inong jikuburkan hidup-hidup. Lahé ureuëng inong bak jameun jahiliyah adalah aib. Ureuëng inong bak jameun jahiliyah, peurumoh tanyoe, peurumoh gob, peurumoh gob, peurumoh jih. Maka udeb hana akhlak bak watée nyan. Ureuëng inong peureuseh lagée kueh bak keudée, ijak si Daud jimat sigoe poh 5 ka leumiek. Ijak si Heri mat sigoe kaliet. Ijak i Dolah cukéh-cukéh ka teuplah dua. Nyan ban ureueng inong bak jameun jahiliyah, teutapi lheueh lahé Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jeuet keu rahmat seukalian alam, ureueng inong neupék deurajat, maka lheueh lahé Nabi Muhammad, ureueng inong ka meuyum. Ureueng droeneuh beuterima kasih nyan. Di kamoe terima kasih cit keu Rasulullah, sabab deungon hana lahé Nabi Muhammad, abéh poh maté ureueng inong, kamoe-kamoe malam payah éh sabe cap lonceng. Hana lé ureueng inong ngon soe taneuk éh. Maka deungon lahé Nabi Muhammad ka seulamat ureueng inong. Pajan ureueng inong meucangklakkan dirinya, nyan keuh lawét-lawét nyoe kalon aléh ka tuwoe geuh deungon peurjalanan kiban peujuangan Rasulullah membela kaum Hawa. Teutapi uroe nyoe ureueng inong ka kukalon ka abéh peureuet lom deurajat droe. Uroe nyoe bak-bak TikTok sayang, takalon ureueng inong keudeh dong ikeue-ikeue kamera, pinah jilbab-jilbab, ikeue TikTok kheun lagée nyoe, seukok bagi dua. Seukok bagi dua, seukok bagi dua. Sika dua boh tabagi lom. Nyan that tatham bak-bak jinoe kan Abu kan, Abu Imum Cik tatham. Dara bék kabuka aurat. Si ôn ka peuleumah 70 thon ka lam nuraka. Bék ka peuleumah aurat singoh uroe kiamat keulak tatkala kah meuninggal dunia, teusebar video kah, viral video kah, kah meuninggal dunia jikalon lé gob video kah leumah ôk, geupoh kah, leumah ôk, geupoh kah. Ikheun lé sinong nyan bak lôn, "Irik bilang bos. Hai hai." Nyang meunan-meunan mak kah udeb ureueng di bumoe Aceh. Uroe nyoe ureueng inong bak-bak TikTok neukalon kiban beuhe geumeukat ubat kuat. Ah, that zeub takalon Abu Imum Syik nyan. Keu lam luweue peugah lam luweue lom. Uroe nyoe di Aceh ka abéh beuhe di ureueng inong, beuhe ulok-ulok. Jameun ureueng Aceh digeular deungon na soe ithée, ithée bumoe Aceh deungon na cut nyak dhien, ithée bumoe Aceh gara-gara na cut mutia. Tapi jinoe ithée bumoe Aceh gara-gara cut buel. Tukang meukat sabon boh lulu. Nyang keu nyoe ka marwah Aceh, Bu. Kiban jameun ithée Malahayati. Ithée panglima prang ureueng inong di Aceh. Teutapi uroe nyoe neukalon dong biek-biek nyang teungoh lahé uroe nyoe, pakon beuhe iteunak para ulama, teumasok sinong nyan beuhe jikheun keu para ulama. Icaci maki para ulama, uroe nyoe awak daerah lôn dua droe viral bak media, beurani memfitnah para ulama. Kiban dikheun keu ayah sôk jiniep. Dan awak-awak bak TikTok kheun, "Ya beutôi, ya beutôi." Nyang ikot-ikot nyan mandum, yaitu biek-biek PKI. Takbir! Nyoe sambong lagu nyoe saboh seumangat dakwah. Sambong. Nyang hanjeuet disambong. Paléh-paléh uleue beunteueng, óh meukaleueng han dilanggar. Paléh-paléh akai ureuëng, hai teujeuet kheun keu ulama. Peujeuet tahe nyoe. Na gét su lôn? Abai Musyik na gét su? Alhamdulillah. Adak pih na nyang beuhe kheun, ijeuet kaleueng ngon ulama, kadang cit nyan kon bijéh ureuëng, bak ié leubeueng asai mula, bak ié leubeueng asai mula, nyang keuh nyan aneuëk. Aneuëk bajeueng. Nyan baru seumangat dakwah. Nyan baru hayeue. Iji hanjeuet caci maki para ulama, al ulama warasatul anbiya, ulama peuwaréh anbiya. Singoh di uroe kiamat keulak dikeue para soe ikeue, ikeue deh Rasulullah, lé likot inoe yaitu para sahabat, lé nyan soe likot ulama, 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 likot jeuet tanyoe. Keucit uroe kiamat keulak singoh bék salah-salah. Bak itarek bendera lé si Kabil, lé aneuëk Nabi Adam, geukheun lé ureuëng Sungai Tanjong, Ikei blah noe mantong, Bu. Bék neujak-jak ilikot beundera si Kabil. Geutanyoe unoe hai, alah ilôn bah inoe keudeh ilikot beundera si Kabil. Nyoe kon aneuk Nabi Adam cit. Hop. Meunyoe tadong ilikot beundera si Kabil, nyan ilikot si Kabil, nyan peurti-peurti para, pane pala luntir. Si Kabil jipoh si Habil nyoe. Di dalam memperebut si Iklima, jipoh adék. Ka. Jadi, ilikot si Kabil eunteuk para pendengki. Ureuëng-ureuëng nyang leumo gob tumbon beungéh geuh ilikot nyan. Raya bacut rumoh gob, lhée uroe sakét geuh. Ilikot nyan. Nyan paleng bahaya peunyakét nyan, jeuet teuga neuibadah keupada Allah. Meunyoe lam gampông nyan mantong na peunyakét nyoe, peunyakét nyoe nyan, meunyoe nyoe inoe, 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 inoe. Nyoe peunyakét até, peunyakét dengki, ria, teukabô, nyan hana imeukat bak rumoh sakét. Bék teuk neujak mita rumoh sakét, dokto toh ubat dengki 10 ribée. Hana bak rumoh sakét. Dokto, na ubat beungéh 200 ribée? Dokto, na ubat ria 200 ribée? Dokto, na ubat eumbong 13 ribée? Hana ubat nyan bak rumoh sakét. Ureuëng-ureuëng nyang ria, ureuëng-ureuëng teukabô dengki, nyan ureuëng nyan geupeubuet amalan, amal ibadah gobnyan seperti citeut kayée tho lé apui. Man Teungku Saiful ka troh droeneuh keunoe na ubat untuk peuubat peunyakét até, simak. Peunyakét até peureulée tapeuubat peujeuet, kareuna inoe sakitnya tu di sini. Inoe mandum ureuëng sakét nyoe bukon. Até taeu ureuëng beungéh meunoe hai. Até ku uji cukôp sakét até ku. Nyoe inoe tamat. Nyoe inoe tamat. Kon hana ureuëng kheun, até ku uji cukôp sakét teuôt ku. Na ureuëng kheun sakét teuôt? Teutap ureuëng kheun sakét até. Sakét até ku. Maka hati nyoe adalah raja dan bandum bala teuntara. Meunyoe kapah até, nyan mandum kapah. Di kota payah peugah bahan nyoe Teungku Imum Chik peujeuet. Kareuna le ureuëng nyang peunyakét até, walau hana bée beuh, walau hana bée. Simak, simak dan simak. Peue teuma ubat Teungku peunyakét até, simak. Hana bak rumoh sakét. Peue teuma ubat? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmah. Wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai segala manusia, qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu mau'izah, pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifaa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peumantong penyakit nyang na lam dada geutanyoe. Wa huda wa rahmah, Al-Quran menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Rupanya ureuëng sering baca Quran, nyan ureuëng nyan akan gadôh peunyakét lam hati. Peue peunyakét? Peunyakét gob ék gaji, ék darah. Na lam kawan nyoe? Gob bloe kulukah gobnyan seuuem geunae nyoe. Gob bloe Honda Vario meureuôh, hana meunan reuôh idéh buyet. Gob bloe jilbab syar'i, sakét iek hana meunan iek ro, jok iek luweue nyan. Ureuëng bloe Honda Scoopy, tapakai jieb kupi bereh. Nyoe bék kai bloe moto di rumoh nyan ka. Ka seutrok deuh. Takheun bak lakoe, "Ko, ko kacok kai ka seukét, ko nyoe kacok kai." Icok i lakoe, "Peue jeuet rubah keuh?" "Pane péng ilée bloe moto rumoh nyan." Abah Khairul. Ikheun lé lakoe, "Pane bék ka pakoe keu nyan péng hana paih ibloe." Meunyoe hana paih péng, ibi moto gob. Dan penyakit-penyakit lagée nyan geupeunan deungon penyakit TBC. TBC malam nyoe kon batuk, putra TBC terlalu banyak cemburu. Ijih peureulée na ureuëng kaya lam gampông, teukeudi kadang itoh ujeuen teungoh malam, geuleuen lanteue, reudok, aneuk geusakét. Na moto tetangga teuh tapeuplueng nyoe bukon? Man beu tu ureueng Aceh sigoe tabi siat meulakée. Nyan na ureueng Aceh tabi sigoe, jak waterbom moto gob nyan bèk. Ijih na ureueng kaya lam gampông beuseunang teuh. Ureueng kaya modal peuék. Tajak ngon moto ureueng kaya bak pesta meusti ta-intat na barô. "Eh, Ti, Ti, talinto yak." "Hana péng ku, Kak." "Keunoe kaya ju." Ureueng kaya. Nyan sistem ureueng kaya ngon peurumoh ureueng kaya, meunoe, bak tabuka moto jih, bèk beungèh meunoe, ha? Ya Allah, kok wangi moto droeneuh. Allah. Taduek bak kursi, ya Allah, kok leupon kursi moto droeneuh. Nyan insya Allah Taala minyeuk pre. Kueh pre. Putra lom? Iya pre. Angén ban hana payah boh tanyoe, minyeuk pre. Tapi ci ék moto ureueng kaya bak neubuka pintoe, hai pakat lé peurumoh jih. Bèk tikoh maté lagoe moto kah. Bak taduek lagèe taduek tukok lagoe kreueh. Preh poh 5 seupôt. Troh peurumoh kiban geukheun, péng 50 boh minyeuk. Ureueng kaya memang peuék. Man pat beda ureueng kaya ngon ureueng gasien bak pajoh sagai. Ureueng kaya hana sibeda that neu. Ureueng kaya that le kapéng geuh, hawa geusie kaméng, han jeuet pajoh lé, darah tinggi. Ureueng kaya kok le péng hawa geungkot, krisi gabuh, rambeue han jeuet pajoh lé, kolesterol rol. Maka ureueng kaya harôh pajoh eungkot cén. Beudôh uroe nyoe ureueng gasien hawa geusie kaméng, hana ngon bloe hana péng. Hawa geungkot rambeue hana ngon bloe tan péng, alhasil ureueng gasien pajoh cén cit. Pat teuma beda ureueng gasien, bèk susah ngon ureueng kaya. Pat beda gasien ngon kaya, nyan até sakét. Ureueng kaya sigoe sakét meutheun ék, sigoe toh ék 15 juta u Peneng. Ureueng gasien meutheun ék modal 5.000 rupiah. Geujak u pasai, geubloe boh puték, meunan geuduek, brat meuruwah. Ci jok boh puték keu ureueng kaya. Saboh trenton jijok hai teubiet. Dan na tom neudeungoe, ureueng gasien geujak meuubat u Peneng, na tom deungoe? Nyang keucil bèk susah nyoe. Nyang hai kupike keu ureueng gasien, sidroe, meuseu teukeudi ureueng gasien nyan keunong darah tinggi. Nyan meunyoe kuwah bak khauri, nyan geuniet keu ubat, han sakét geuh. Barô sakét ata geubloe. Nyan beda ureueng gasien kan. Na saboh teuk lucu lom ureueng gasien, na lam kawan nyoe. Beujeuet hai ibadah lakoe, hai ibadah peurumoh, payah hai aneuk teuka beu ibadah. Ladom kadang-kadang ureueng gasien até na khauri gob gadôh peuplueng kuwah cue. Neuteu'oh kuwah cue? Geuboh peuet boh plastik, nyoe keu simai woe teuk, nyoe keu meulintèe kèe woe teuk banda. Peue urusan ngon kuwah gob keu meulintèe teuk. Man teungku ilôn hék peubuet, hék peubuet. Hai jak bi cit lé po rumoh meunyoe peuet boh plastik raya, le ureueng laén. Han kuat deungoe kèe bi meukèe, han kubi. Nyang kuwah cue. Jitanyong bak teungku inoe nyang kuwah cue. Oh, tapeugah teungku, hai kok ibadah suboh, hai kok jak u meulaksa, le nyan hai kok seumayang. Peue hai seumayang? Kuwah boh labu cue. Nyang ka jiubah cara meudoa. Geujeuet ubat-ubat lagèe sat nyoe nyan, lagèe tanyoe nyan peureulèe tapeubawa. Ubat dengki, ubat ria nyan hanya na lam Man teukeudi lam gampông nyoe, bèk cit tapeusalah kuwah cue ladôm. Phon lakoe tanyoe kok teuga jiibadah keupada Allah. Ijak u meulasah seumbahyang jamaah na jih, jak beuet na jih, tiba-tiba jih ka brôk akai. Tanyoe ka idot, iseumbahyang han item lé, ijak beuet han item lé. Nyan, aneuk tanyoe pih ka batat, ijak u timu, ijak u barat, tajak beuet idot tanyoe. Nyan na cara bak lôn malam nyoe ubat. Kupeurunoe jinoe putôh ukeue. Nyoe keuneuk tanyong bak ureueng droeneuh ka ubah nyoe. Soe rhah breueh i rumoh? Kapah that. Kapah that keunoe. Bagi neukalon lakoe-lakoe nyang ka brôk akai. Droeneuh dot sabe jak beuet han item, seumayang han item. Aneuk neuh meunan cit ka saban lakée ayah 50-50. Kiban cara peuubat? Tunggu setelah pesan-pesan berikut ini. Aw, sedapnya rasa nyak tupeh. Leh pané ui raja ileung keudroe aku nyoe. Sibak nyoe. Kah. Soe rhah breueh rumoh? Keunoe, soe rhah breueh? Kapah that. Keunoe. Nyoe meuseu beulangong. Meuseu lakoe teuka brôk akai. Aneuk teuka brôk akai. Bék lé neurhah breueh arah jarom jeuem. Biasa ka meunoe rhah breueh kan? Meunoe mak rhah breueh biasa? Nyoe bék lé meunoe neurhah breueh meunyoe lakoe neuka brôk akai. Aneuk neuka brôk akai. Kiban cit puseng u likot. Peue neukhém? Kon puseng mantong na kheun sibubu. Peue tapeurunoe jinoe, peue tho keue tapeurunoe. Ha, simak. Meunyoe lakoe ka brôk akai. Bék lé keunoe, nan teuk na ureuëng. Kapaloi droe kuat teh sigoe. Meuseu lakoe neugét akai. Aneuk neugét akai, bék niat teh-teh nyoe kon buet teh nyoe. Bék teuh hawa keu sigoe peunasaran hanjeuet. Bagi ureuëng-ureuëng nyang ka brôk akai lakoe, ka brôk akai aneuk. Nyoe na ureuëng Tanah Pasir nyang ka ubah. Keunoe. Jinoe lakoe-lakoe gobnyan ka geujak beuet na. Nyoe iéleumé nyoe peutrön lé gurée lôn keu lôn, Allahummaghfir lahu. Neuk, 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 oi. Neuk, jangan karu-karu, nanti kau akan ditimoh iku undi. Oke, keunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Keunoe. Hai nyoe na teuh sumbangan nah. Ka lheueh geujak deh. Na neujok bak lôn keureutah deuk. Kon kubaca mantong. Bék deuh peugah katanya pidie kriet, pidie kriet. Pidie teuh seudeukah lagée nyan 2 juta meuteumong. Cikun ui kota Langsa padum meuteuk. Puai toh ibai. Tuwoe ku eu bunoe teuh nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Teungoh rhah breueh. Bismillahirrahmanirrahim. Bék lé keunoe meunyoe brôk akai lakoe, keunoe likot. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Latif. Ya Latif. Ya Latif. Meuisyarah lam até, ya Allah. Segala pujoe keu Droeneuh, ya Allah. Seuleuet dan saleuem keu Rasulullah. Ya Allah, dengan beureukat Asmaul Husna. Ha, ya Latif kan leumah leumbut. Neuniet teuk keu soe beuleumbut lom. Insya Allah Taala jiamai. Man na ureuëng tanyong lagée nyoe, "Teungku, Teungku, lakoe lôn nan Bang Lateh paki?" Nyan bék na ring meunoe, "Oh, Bang Latehku, oh, my darling, I love you." Kon teutap ya Latif. Meuteukeudi peurumoh nyang ka brôk akai. Peurumoh geutanyoe lalo ngon Facebook ka, lalo ngon TikTok ka, lalo ngon Instagram-gram teukeudeh. Ka batat han item lé beuet seumayang han item, nyan soe rhah breueh, ureuëng agam teuma rhah breueh. Ta-eu kheueh bak watée nyan meusipreuk breueh masa boh rumoh. Cuman ureuëng agam meunyoe nan geuboh idah bék geuareng ya boh idah cit. Tapi ya Latif, ya Latif. Cit teuh na nyang ka ubah. Peujeuet Teungku, ilôn sayang keu Teungku, ureuëng droeneuh bék gara-gara paké, eunteuk cre, nyoe cukôp le kasus gara-gara cre, gara-gara cre, aneuk terbengkalai, nyoe bukon. Sigohlom paké beutôi, geutanyoe tameukreueh lam rumoh tangga beutôi, teutapi meunan lé phon kreueh, ureuëng inong, ureuëng agam, tapi lé keunoe, one, two, three, pow, geucre. Nyan barô ureuëng inong. Bunoe nyoe ureuëng inong beuhe. Nyoe ureuëng agam geutumpang keuieng, ureuëng inong dada geutumpang, pu, pu, pu. Peuduek lato-lato jeuet dah. Lé cre barô. Cre kah. One, two, three, pow. Barô klik ureuëng inong li cre. Siapa sangka kan jadi begini? Siapa duga kita kan berpisah? Teungku tapeucaya? Biarpun kenyataan. Yang pastinya, ku kan kehilanganmu. Aku, aku, ku. Ijak lakoe, ku, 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 ya Allah deh. Bèk lé rumoh lôn inoe. Nyan baru sedih itu. Keujeuet mak ngon ureueng agam bèk neupeutabé puk. Hoi. Hoi. Oi, keu meunoe. Ngon ureueng agam mak bèk sabé puk, ureueng droe ngon ureueng agam hana teuga neumeulhô, teutap talo. Peujeuet kareuna ureueng inong geupeujeuet dari tuleueng rusok kamoe agam hana teuga. Sigoe meusok. Ah, ah, ah. Barô jeuet ureueng inong neumeulhô ngon kamoe, ureueng droeneuh geupeujeuet dari tuleueng gasien. Nyan barô jeuet tadu ombak. Pua, pua, teuga. Nyoe peue teuga teucekak. Ah, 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 ah. Nyan ladôm, hoi. Até paké lam rumoh tangga seubuti jiphon, dua teuh nyoe ngon lakoe ti inoe, inoe tanyoe, inoe lakoe. Teutapi beuneuteupeu malam nyoe, teungoh paké kon dua neuh. Na troh likot sidroe teuk, soe troh? Bang Jen. Poh, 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 poh. Rot noe, theun, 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 theun. Nyang keujeuet ureueng teungoh paké-paké, ureueng agam biasa mata mirah lagèe mata sakap. Mata mirah. Leumah Bang Dolah nèk. Leumah cangguek nèk. Lôn pike meuruwa, leumah ayah kah aku pike musang. Nyan teungoh-teungoh dawa rumoh tangga ureueng, pam soe-soe mata. Ureueng agam lagèe mata piep bakong. Nyang keujeuet ngon ureueng agam mak bèk neupeusabe puk. Ladôm gohlom ipoh, gohlom ipoh, gohlom ipoh salah ureueng inong. Aku peuduek keuneuk. Ureueng inong cit keujak. Ci poh ci. Paham jitho? Bèk neupeusabe puk ngon monster agam nyoe. Nyang keujeuet kan teungoh paké tanyoe nyan taingat bahwa na sidroe teuk troh. Peujeuet Teungku Beuhe neupeugah bahwa teungoh paké troh sidroe teuk. Lam hadis Nabi langsung neupeugah, "Innal ghadaba minasyaitan," sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar," dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'u naru bil ma'i," maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seseorang di antaramu itu marah, kata Rasul, "falyatawadda," maka hendaklah dia berwudu. Rupanya teungoh paké geutanyoe bèk geulungku ipa. Meuwudu teungoh dawa ngon lakoe, kupoh keunoe. Bang, bang, ilong pak meuwudu lé beuh. Ngon soe geupaké di abang, ngon kursi. Ngon kursi geupaké. Tanya cit, "Papa, papa, mama, mama, papa, papa, mama, papa, mama, papa, papa, mama, papa, mama, papa, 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 mama, mama." Nyan ladôm cit seudeh teungoh paké nyan. Nyan ladôm di ureueng inong beungèh geucok bajèe lakoe geutot. Beudôh ureueng inong geutot bajèe lakoe geuh. Geusot, lheueh leupah-leupah teungoh dawa-dawa. Geucok ka beungèh, geucok yong ma, yong ma geuphok yong yah geulipak u luwa. Geucok dispenser geugom, geucok kulkah geutrom. Pajan geuklik, leupah iwoe Iblih. Bajèe ka abéh tutong. Yong ma ngon yong yah geuphok. Dispenser ka geuproh. Kulkah ka geutrom. Barô klik lé ureueng inong. Hana lé bajèe daster kèe ka abéh ka teuk lé gah bunoe. Ikheun lé lakoe geuh. Mai kah lé ucok lôn ho kamé bunoe ka teuk jép kah. Ilôn nyan lé ucok sayangan ku. Ikheun lé lakoe geuh. Ha, dek ka peugah kupi lé ka grah. Pane dispenser ka neuphok bunoe. Oh nyoe, kheun lakoe, ikèe pih ka deuk keu nyoe, hana yong ma di kuphok keudroe keunoe. Lheueh nyan barô sadar nyoe bukon. Ka leupah iwoe Iblih nyoe bukon. Adak ureueng agam lé geucre peurumoh jih nyan lueng geuklik jih nyan. Walaupun gobnyan bandét, lheueh geupoh ureueng 10 droe, meunyoe masalah cre, teutap klik bak sagoe meulasah. Nyang tasipak wa blah aki beurubah droe teuh. Nyang keujeuet nyang bèk-bèk lam rumoh tangga ureueng droeneuh teungoh paké neujok sasaran keu harta pusaka papa. Kadang teungoh dawa-dawa lam rumoh tangga, cok ciriek-ciriek peupo luwa rumoh. Cok blét-blét peupo luwa rumoh. ikheun lé ciriek bak blek luwa. Ka eu ilée. Gobnyan paké kée boh idong talé peugah ciriek. Ipeugah lé blek ikah boh idong keu talé. Ilong ka reuhung lagée sundel bolong, pat geuboh kuah mulod geuh lam nyan. Tanyoe paké ciriek anco. Tanyoe paké blek anco. Nyan pusaka papa. Hék tamita laén tak bloe, syedara meutuwah, hana. Maka beuhati-hati deungon troh lôn keunoe malam nyoe. Bahwa kiban Teungku na cara Teungku. Na. Peujeuet Teungku teuga that teuka lam dakwah masalah bék cre. Hai! Di Aceh Utara kasus beurosa. Kasus nyang teungoh lahé aneuk-aneuk nyang peureté-peureté poh ureuëng. Na troh info keunoe. Beugal, beugal. Hana teupeue beugal Aceh Utara ureuëng droeneuh. Beugal Aceh Utara nyang paleng le lam kawan adalah aneuk-aneuk nyang ka cre ma ngon yah. Nyan di Aceh Utara, meunyoe neujak u Banda Aceh, bék lé neujak jalan likot. Poh-poh 12 malam, nyan na awak ngon rawét teungku ramé mantong. Nyan jipoh ureuëng. Awaknyan sang ibayeue ureuëng sigoe ipoh nyan. Poto lalu ipoh. Icok, hana icok péng tanyoe, HP ka icok sagai. Kurasa, kudeungoe info, beugal nyan soe nyang le sie nyan le ibi péng. Nyan gohlom troh u Langsa, tapi sampéng gampông lôn meuteumeung malam beurosa 10 hui neu, teumasuk awak daerah Peuuek sidroe, rupanya cre ma ngon yah cit. Cukup le persatuan beugal ka di Aceh Utara. Preh! Preh troh Langsa nyoe, meunyoe hana jaga aneuk. Beuh! Preh! Jameun takalon beugal di Jawa, jameun takalon beugal bak TV, jameun takalon beugal di Sumatera Utara, teutapi uroe nyoe di bumoe Aceh ka troh generasi-generasi tukang poh ureuëng. Na yo neuh. Preh, jinoe bak jalan nyan ipoh ureuëng ngon Honda. Tapi preh 2 thon ukeue beuh, meunyoe ka ramé beugal, ipoh ureuëng ngon moto, teungoh tajak ngon moto, icruk boh manok. Meunan bak boh manok hana taeu lé. Teusampoh ka jak lé. Tatreun tajak peugleh boh manok, ipoh likot. Até lah. Preh lom 2 thon ukeue beuh. Meunyoe di Aceh ka le beugal beuh, preh kota Langsa nyoe. Ureuëng-ureuëng kaya payah pakai sekuriti. Ureuëng-ureuëng kaya han teungeut lé malam, peujeuet beugal 50 imé parang. Ya, ya, takat rumoh raja ilée. Sekuriti dua droe neuk, dua droe sekuriti, beugal 50. Meunyoe droe sekuriti Teungku Imum neudong, ikei beuteh ma peuplueng. Ngambai yue parang aya, greh, greh, greh. Greh, greh yue. Ha, greh, greh yue. Parang sawét sajan idong. Nyang keujeuet barô seulamat Langsa nyoe jaga generasi. Uroe nyoe barô seulamat aneuk syedara meutuwah hana laén, yaitu bak dayah. Bék baroe barô sidroe keunong capli aneuk ikheun keu dayah tu. Nyang meuploh ribée droe, ka lahé ureuëng-ureuëng seumanoe manyét, ureuëng-ureuëng peutalkin manyét keu ayah tanyoe tan deuh lé, nyan kan Teungku Imum. Ngon sidroe meuruwa nyan ka tapeugah masalah. Jak peumaté na oknum-oknum peuti PKI, PKI, aneuk-aneuk lahé lam libueng untuk ipanco Aceh. Peue? Ipoh phon. Bukan kemika, ipoh phon itu so. Dayah ipoh karakter. Maka mulai jinoe aneuk nyang neupeuaneuk nyan, nyan adalah saham bagi droeneuh. Meunyoe aneuk nyang neupeulahé nyan, aneuk nyan na jak beuet, aneuk nyan diseumbahyang, aneuk nyan göt lam udeb, meulinggai dunia droeneuh raseuki aneuk saham. Tapi bak neupeulahé aneuk nyan, saham lahé jeuet jih keu agen sabe. Aneuk neulahé jeuet keu agen chip, agen mahjong. Preh geubloh lé malaikat lam kubu singoh. Meunyoe hana neujok aneuk. Uroe nyoe bangga ureuëng kheun meunoe hai, peue tajok aneuk bak dayah hana masa depan. Geuntot tu. Idroe keu uroe nyoe ipeugah teungku hana masa depan, ilong uroe nyoe, wah, long, long. Uroe nyoe ka ék breuh, ka ék lé keudeh, long. Ka ék eungkot, ka ék lé keudeh. Minyeuk, ka ék keudeh ju keudeh. Ék sayur-sayuran, ka ék ju, meuhai bawang, ka ék laju. Ikei rat tiep malam bu bak rumoh gob. Bunoe nyoe Langsa bu, malam singoh di idi bu, pane kuteupue ék eungkot di rot ku. Nyan nyang geupeugah lom teungku hana masa depan. Malam lusa i arah kundok pajoh bu. Mau kuteupue teh ék breuh di rot ku. Peugah teungku hana masa depan lom. Kujak u Jakarta, i Reja, i Depu, i Reja, hana payah ongkoh pesawat lom. Pre ku éh, hotel ku éh, 10 malam pre. So, peu éh, kuhôi kanda Muslim. Kupakè kanda ka pre. Kata bunoe woe surah, ureuëng kaya peu ék, ketol, tolor habéh. Ék, iék. Nyan keuh jih uroe nyoe mak bèk neupike neupeulahé aneuk droeneuh lagèe aneuk peue su, kon piôh. Bèk uroe nyoe mak aneuk meukatam aneuk, kon piôh. Aneuk ujian dan cobaan keu droeneuh. Bèk uroe nyoe aneuk bak katari bacut, kajak jok bak Akper Akademi Peurontok. Nyang kira-kira singèt bacut tayue jak u timu jak u barat, nak jok lé u dayah. Tapeurunoe nun ipeugah. Kon han jeuet-jeuet. Contoh uroe nyoe, inoe Langsa mak. Nyang kana kuliah, aneuk-aneuk nyang memang ka tamat SMA, bèk lé neujak jok jiôh aneuk uroe nyoe daripada droeneuh. Bèk uroe nyoe lôn peureulèe aneuk keu teungku ijak bak Unsyiah di Banda Aceh. Hei! Meunyoe hana droeneuh kontrol, bèk coba-coba jiyôk aneuk inong keu jiôh-jiôh. Na deungö? Ban-ban nyoe neukalon di Banda Aceh. Kiban jiteumeung sikureueng boh apam online. Soe po aneuk, aneuk kuliah. Sigoe minggu nyang ka lheueh soe teumeung aneuk kuliah dua droe peudrop bak kos. Geujik lôn ka ragu keu aneuk-aneuk kuliah, ho aneuk muda golom-golom kawen. Bèk barangkaho uroe nyoe mita dara barô. Bèk roh meukawen kah ngon lamon tuha aneuk. Uroe nyoe tajok aneuk Banda Aceh takirém péng 2 juta sibuleuen, inan keu sewa rumoh, inan ka seumajoh neuk. Masa jiwoe uroe raya, jipuwoe HP 15 Pro Max. Pane péng 25 juta HP nyan? Meunyoe kon péng geubi lé om. Nyoe kan aneuk muda? Ya kan? Ilôn lé tamong lam ulèe ku. Ureueng-ureueng nyang geujok péng sibuleuen 3 juta. Hai mé péng, abéh péng 3 juta nyan sewa rumoh, sewa breueh-breueh tabloe. Tapi jiwoe HP Pro Max, HP, boh HP likap lé kaméng. Nyan aneuk nyang neupeuleueh nyan tanggong jaweueb lé droeneuh, bèk neupike neukhém uroe nyoe. Silahkan neuibadah cula-calo. Ureueng troh meuseudeukah awai droeneuh preh uroe kiamat keulak teungoh tatkala teungoh meuurusan. Keumah ma neuhan teungoh. Nyoe gata peugah haba, undang lom droe ku. Salah meh-meh uyup-uyup sipak nyoe. Hai, bui, meunuturi bui, bui. Bui sikureueng boh itoh aneuk, man sikureueng boh jeuet keu bui. Bui, bui, bui. Tapi sayang that uroe nyoe, sayang that tanyoe uroe nyoe. Sikureueng boh tatoh. Huh? Saboh ka lagèe bui. Iseumayang dan yak beuet han. Malah aneuk uroe nyoe han tateujeuet lé kubah surat tanoh di ateueh meja makan. Nyoe bukon? Aneuk awai jeuet, nyang jeuet-jeuet, nyang na ibeuet ka beutôi teungoh Salahuddin wal mal Teungku Imum, ah. Teungoh jaga harta. Uroe nyoe hana lé chip domino di bumoe Aceh cara meudoa. Hana lé kabeh. Chip hana lé, ka itelepon lé kakek skater keudeh bak kakek Zeus. Kiban peugah deh. Waca bang lama, haya ma si mani, haya ma haya. Aci mani Zeus, ka cakap peugah macam mana. Oh, baca Cina beutôi. Neuteupeue peugah lé kakek skater bak kakek Zeus. Zeus, han kumah lé di Aceh. Jadi kuwoe lôn keunan, ka treun kah teuma keunoe. Nyan tu. Jadi han ipike lé sabab peujeuet MPU geusahkan game chip domino hareuem. Tapi uroe nyoe di bumoe Aceh memang baroesa meusipreuk ureueng meu'en game nyan. Nyan judi. Padum rhah saboh bé? Chip saboh bé padum rhah baroesa? Na meu'en sang. Nyoe ka nyan beutôi 60 keu siat ka ipeutreun, hana soe lé bloe lé, 30 keu jipeugah sang na meu'en nyan, ka meusom. Hana lé mak chip domino di Aceh, uroe nyoe ka leubeh parah lom. Karena iteupeue chip domino MPU geusahkan game chip domino hareuem, jipeutreun data barô uroe nyoe. Soe treun u Aceh ka? Kakek Zeus. Geubal. Apa lé jikhém lagam jih? Na meu'en tangan kai plueng. Hana lé uroe nyoe neuk kakek skater dak rindu keu ka geutreun kakek Zeus dan chip domino hana lé di bumoe Aceh, uroe nyoe ka meugantoe deungon nama mahjong. Beutôi, beutôi. Maka syedara meutuwah, mahjong nyan adalah uroe nyoe nyang ka troh u Aceh, nyan adalah batée. Leubeh yo teuh nyan, ipeugah doh sip, sip payah tabloe 30 ribée gaji peugah, barokon 75. Nyoe mahjong nyan deungon péng 8 ribée rupiah ka jeuet boh lam dana. Nyoe buka dawa. Ha. Irok habéh kuteupue nyoe. Ka, ureuëng jameun geumeu'en judi muslihat bacut. Pat geumeu'en ureuëng jameun? Lam glé, geujak troh tujoh lam glé, jak tameu'en judi lam glé. Geujak péh lam glé. Ék nam. Ék makah. Ék makée. Lam glé geujak péh. Ingat na gabu kan? Lam glé main judi. Troh bui. Bui, golong bui, troh bui. Eh, soe nyan? Ieu lé bui. Peue nyang rapat bagi péng BLT PKH peue lé nyan? Ijak teuh bui keunan jak jingeuk. Bageue lé ureuëng péh judi lam. Bui meugeuplueng di bandum bui. Bui pike ngai sitai likot. Ha geupiôh jinoe bak keudè. Hoi, ka bui saboh. Gaék geutik lé bui. Bui. Nurdin, Nurdin, Nutrisari dingin. Keujeuet uroe nyoe ka muslihat that ureuëng main judi ka bak keudè kupi. Nyan ureuëng-ureuëng nyang kana keudè kupi daerah Sungai Pauh Tanjong. Nyang na wifi, meunyoe bit hana neutuléh bak keudè neuh, dilarang main judi bak keudè lôn, nyan preh simat taloe, sipéh bajoe, roh droeneuh penyediaan wifi. Sibat! Takbir! Na kreueh dakwah nyoe. Dari Pasé trok. Dukon-dukon malam nyoe kulibas siat tu. Nyang bék téh-téh éleumé keunoe, hana pageue tuboh nyoe nyang na glum kurab sagai. Mak. Ka eu lak-lak game. Kiban cara game. Lagèe meuruwa toh boh. Oi. Maka jameun Nabi Muhammad neutantang resiko jahiliyah. Uroe nyoe umat Nabi Muhammad ka itantang resiko zaman now. Nyoe ka troh lom bak jahiliyah modern. Neu uroe nyoe meureumpok ngon ka lé bisa leuem. Kiban meureumpok ngon jinoe? Hai guys! Hai bro! Meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys!" Hana meukat gah hai lôn. "Hai bro!" Lagèe nyoe keudroe broh mata keuh. Ya inong-inong uroe nyoe pi lucu nan ni Rahmi meureumpok ngon, "Hai bestie." La tastalih, hai talih. Mutah teuh. Nyoe ka troh bak zaman nyoe. Dan zaman nyoe Yahudi hana idang lagèe lôn dakwah malam nyoe. Teutapi dakwah Yahudi uroe nyoe rot seugi televisi. Dakwah Yahudi lawét nyoe rot seugi pakaian. Dakwah Yahudi lawét nyoe rot seugi media. Ban-ban nyoe na troh ka u Langsa? Na troh ka? Na troh ka? Ipeugah bak TV bagi-bagi ibu hamil. Menteri ibu hamil nyang raya pruet nyan. Peue ipeugah? Ibu hamil nyang aneuk na lam pruet, ka ipeugah bak TV jiyue bloe handset pendengaran untuk bayi, yum 1 juta 800. Peue tujuan? Tapeuduek musik teuntang pruet raya, nyak ideungoe musik lé bayi. Eunteuk lahé bayi u luwa, ipeugah bayi nyan carông, tumbuh optimal. Nyoe patéh nyan. Ikei yo ku bak tapeuduek handset nyan bak pruet, mi teuka lagu-lagu lagèe nyoe yo musik. Di bayi mumang ulèe. Singoh yo teulahé jih, meuhi teuk sambi. Ah, hana payah bloe handset, nyan ka ipeungeut tanyoe nyan. Tapi na ma di Aceh nyang ka bloe uroe nyoe, ma-ma paléh tu nyan. Oi! Ya, teuh handset nyan hana payah bloe, nyan ipeupo lagu laén handset MP3, takot iteuka lagu pungo baki aneuk lam pruet deungoe laju. Ada setan, ada setan. Aneuk miet lam pruet, hah, setan. Ada setan di hatimu, setan belang mata keranjang, tukang goda in, anak orang, emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Singoh meulahé taneuk tanyoe lam donya nyoe. Kantong kosong peugah maso. Jak bak cewek ngon da piction, até tacék ka piction sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Nyang lingke lagu blah di laôt, dia adalah mai tengok laju. मेरे दिल जिगर से गुज़रा है, के लारी दिल से गुज़री है. Aneuk lam pruet, hah, toh ka meuhé lom nyoe. Salo, salo, salo bali, peki, peki, calo bali, mete burkar kher gai, kurab baho. Ho, ho, kurab baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Hana peureulée bloe handset nyan syedara meutuwah. Tanyoe cukup deungon taperingati Maulid Nabi, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan kepada Nabi Muhammad adalah nyan mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Nyan mantong. Tanyoe teungoh hamil. Peureulée aneuk teuh beutari beuganteung. Peue surat tabaca? Peue jeuet teupeue? Beutôi. Teungoh hamil peureulée tanyoe beutari aneuk beuseuring baca surat Yusuf. Beutôi, beutôi, beutôi. Bak lam kawan nyoe teukeudi na hi Rohingya, na itam keulat beunak dot mak woe dakwah hantu. Ayo mak. Waalaikumsalam neuk. Aka woe dakwah kau neuk. Ai dak duek bak dakwah. Peue jeuet? Buka pintoe lé mak. Buka pintoe mak. Jangan duek bak dakwah. Hai teuma hai. Peugah teungku nyan nak nyoe jeunèh peue tanyoe hamil, peureulèe aneuk teuh beutari, beuseuring baca surat Yusuf. Sang mak droeneuh keu lôn meusigoe santan ton neubaca surat Yusuf. Neukalon kulét lôn lagèe punggong kanot itam. Lôn ka lagèe boh gadong hi ku. Geukheun lé ma ikon hai neuk hai. Até proses kah maté lampu. Payah keu maté lampu. Ikheun lé ayah bak sagoe inoe. Pané kah gam maté lampu kon, ma kah cit. Nyan ma kah teungoh-teungoh tawoe dan teupeu raya pruet sabe-sabe ngidam. Telepon lé lôn, "Abang, abang, pat neuh?" Ilèe keudè puna, sinyak brok-brok lam pruet nyoe peugah bak lôn grah hawa ié kupi sangot preso. Aku puwoe keu ma kah, ka itam kah ijép tapi. Nyan na biasa ureueng inong idang-idang pungo nyan. Hai ka ujeuen nah. Rumah sayang ureueng bak jalan kuk jai pai. Hana peue ureueng bak jalan, laén kali dah meureupok lom ka poh 11 droe nak woe laju. Kamoe bah tinggai ureueng tenda mantong. Ka ujeuen nah. Ka ujeuen nah. Nyang hana ka minah aku peuti. Tapi ka geuplueng yoi. Sok keuneuk dong sakét ulèe. Bak sayang bak jalan. Hana peue, nyang jipeurului-rului ju. Hai, nyan ngidam bèk barangkaho ngidam-ngidam pungo beuh. Dong ngidam pungo, iwoe lakoe. Assalamualaikum, poh 2 malam. Buka lé peurumoh nyang teungoh hamil. Bèk hèp, bang, sinyak ék tubèe, éh luwa beuh. Ilakoe bangai payah éh luwa poh 3 malam. Geujok mata-mata ilakoe bangai. Nyoe keu peurumoh kudrong. Poh 3 malam peugoe lom. Abang, abang beudôh. Peue ngidam lom? Hana sinyak ka meurok-rok lam pruet peugah nyoe bak lôn hawa yum muda. Uma bèk muda ka peugah bak sinyak poh 3 uroe teungoh muda saboh cèk prolek kuintat. Keu lé peurumoh hai. Kon keu lôn keu jih, meunyoe bih han tem bloe, neu singoh lahé aneuk meureujeh-reujeh babah. Keu lé lakoe, oh, hayo keu jinoe kuak ék. Ka payah ék u lé lakoe geuh poh 3 malam. Geusilak ilèe putra, bajèe geujeu putra bulèe dada padub neuk tinggai. 15 aneuk. Meuék teuba u breh, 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 breh. Roh teuba u pu, ka geupak boh ilée geujingeuk lam ulée dada. Lhée, lhée neuk teuk tinggai. Nyoe lôn lakoe tu lhée peurumoh kucrok pun idam. Nyan bék lé ngidang-ngidang meunan beuh, kah. Meunyoe aneuëk teupeureulee beulincah beugarang, teungoh hamil peue surat tabaca? Bék Yusuf lé hai. Meunyoe ganteng surat Yusuf teungoh hamil. Meunyoe peureulée aneuëk teu beulincah beugarang, teungoh hamil, beuseuréng baca surat Yasin. Bék aneuëk teuh pat-pat ya idong tahe, teukeudi troh iték irok-rok lam geureupôh iték, hana teupeu kheun pih, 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 pih. Teupeu-teupeu lam geureupôh iték, ma neucok adék lam geureupôh iték. Geujak mai, peubuet kah geureupôh iték? Iték boh cidip lé iték ma ayo. Nyan ban teungeut aneuëk tanyoe. Lam gampông ipeukaru aneuëk teuh keunoe gam, puah. Jak bloe sangak 5.000 lé. Jak bloe 5.000 sangak jak keudée. Bang, na sangak 5.000. Sangak ayah sipak kawoe lé. Ka payah woe aneuëk tanyoe. Hana meukat bang sangak, kajak bloe raheueng. Han kujak lé bak keudée yo aku. Bak Alfamart kajak bloe raheueng. Kajak bloe raheueng bak Alfamart lé aneuëk tanyoe. Bak trok keunan akak ada rahang. Enggak ada rahang ini, error lah puter kami rahang. Nyang keujeuet geutanyoe mak até maneuek biasa. Peureulée jih carông aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe peureulée tapeurunoe nyang gét-gét. Nyang keu lôn peugah bunoe mak, aneuëk nyang memang toe-toe na kuliah inoe disinoe jok. Leubeh-leubeh gét aneuëk dara keuneuk tapeukawen mak. Bék ilée peukawen sigohlom meurunoe masalah taharah nan deungoe. Bék sampoe enteuk jibi keu, yaitu lakoe eungkot-eungkot tan teungoh peusuci. Singoh meunyoe lakoe seuréng pajoh, yaitu eungkot-eungkot tan peusuci, até lakoe beunak dan singoh kreueh até jih. Maka lheueh peurunoe bab taharah, cara meusuci, cara rhah eungkot nyang beutôi, silahkan peukawen aneuëk. You understand? Bék uroe nyoe geutanyoe jok keudeh aneuëk u Banda Aceh tan takontrol, oi! Banda Aceh nyan uroe nyoe barô seulamat aneuëk teuh, na raya ubé son bang mu, ubé nan raya aneuëk teuh. Itam klot itam. Nyan suci aneuëk teuh lagi menyucikan. Nyan ubé na itam, oi, ulée ubé son abang mu, ha, ubé na. Meunyoe ubé nan na aneuëk, meunyoe ubé nan na aneuëk gadih droeneuh Banda Aceh nyan hana soe cukée. Tapi meunyoe ka tari bacut, cit kana salah skripsi. Keujeuet beuhati-hati mak beuh, aneuëk merupakan ujian dan cobaan. Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceramah ulôn tuan muliakan. Dan tarék lom bak set masalah Rasulullah kah. Nyoe payah tapeugah karena teungoh peringati Maulid Nabi kah. Peujeuet geutanyoe peureulée taperingati Maulid Nabi walau na nyang peugah uroe nyoe. Peue peubuet maulud, bid'ah. Awak peugah khauri maulud bid'ah, singoh undang keunoe Teungku Imum, undang keunoe. Nyan boh-boh iték ipo peurumoh jih. Jak peugah Nabi hana geupeugét uroe lahé geuh hai. Peue hana geupeugét uroe lahé geuh Nabi? Uroe geupeugét uroe lahé, Nabi geupuasa bak uroe Senin, nyan uroe geupeurayek uroe lahé geuh, tapi geupuasa bak uroe Hameh, uroe geuangkat catatan amalan. Maka beuhati-hati ureuëng droeneuh, uroe nyoe kana di bumoe Aceh, peureté ureuëng-ureuëng hana lé khauri maulud. Siapakah mereka? Lagée kheun bak lagu nyoe. Nan teusoe na ni? Nyoe meuri nyang woe nyoe berarti Wahabi. Hai kah ho, hei. Nyan soe nyan, hei. Hei. Ho. Wahabi nyoe kon. Nyoe woe Wahabi nyoe. Atau ujeuen ho, ka simak. Wahé kawöm lôn umat Islam, ikot syariah Muhammad Nabi, meubék taikot saboh jamaah kawöm bid'ah, kawöm Wahabi, meubék taikot saboh jamaah kawöm bid'ah, kawöm Wahabi. Kiban Wahabi. Kawöm Wahabi leumpah that teuba, ka jipeugadôh syariah Nabi, syariah Nabi ka jipeuwayang nibak seumbahyang hareuem usalli, syariah Nabi ka jipeuwayang nibak seumbahyang hareuem usalli. Keu kunut suboh jibeunci that-that, uroe Jeumeu'at Azan sekali peutalkim manyét, jikheun hareuem that, hanjeuet peuingat keu ureuëng maté. Peutalkim manyét, jikheun hareuem that, hanjeuet peuingat keu ureuëng maté. Na lam kawan nyoe? Na lam kawan nyoe? Berarti tanyoe nyoe kon Waha. Tapi Bang Wahab nyoe, nyang kon Wahabi. Berarti ku seumangat ureuëng droeneuh. Nyoe lagée janji lôn bunoe bak Teungku Imum. Bunoe kukheun, bék ék lagu keudeh. Jeuet lôn teumok. Nyoe Teungku Imum ka kupeurseumbahkan keu droeneuh saboh lagu jameun nyang memang bak watée nek-nek tanyoe tuha. Siap neudeungoe? Tapi sigohlom kukheun nyan keuneuk peugah ilée, peujeuet tapeubuet maulud lagée nyoe. Karena bak malam lahé Nabi Muhammad, le that-that peristiwa nyang teujadi. Soe nyang seunang lahé Nabi? Neu meudum Abu Lahab, pre azeub kubu nyoe bukan? Na seunang lahé Nabi? Ya, aku pati. Karena bak malam lahé Nabi Muhammad, kerajaan syaitan geupanco oleh Allah Taala. Bak malam lahé Nabi Muhammad, pundi-pundi kekuasaan Persia Romawi dihancurkan oleh Allah Taala. Bak malam lahé Nabi Muhammad, apui nyang seumah lé Majusi leun seuketika. Hana lé apui nyan barokon han leun-leun mak. Ka uroe nyoe apui nyan ka leun. Bak malam lahé Nabi Muhammad, patong anco seuketika. Peujeuet geujak peugét bak malam lahé Nabi Muhammad? Karena Allah keu Nabi Muhammad, wa ta'ziman wa takriman, neupeumulia dan neupeuagong Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang geutanyoe nyoe tapeurayek uroe lahé Nabi nyoe, peureté perangkat-perangkat desa le pahala, tokoh-tokoh masyarakat nyang ka geuhadir le pahala. Nyoe nyang taharab juga tapeumulia Rasulullah nyang geupeumulia oleh Allah tanyoe nyoe bukon? Nyoe bukon? Nyang keujeuet jinoe bék cok-cok lé tradisi Majusi. Neuteu'oh Majusi meunoe hai. Lheueh bloe kueh, ulang tahun naik kota. Cok lilén lom teut ateueh kueh. Alheuh nyan teut apui, keupeue, keupeue tapeurayeuk lahé aneuk teuh, peue aneuk asèe. Teut lilén. Lheueh teut lilén, peue aneuk Iblih nyan? Bak jih apui Iblih dari dasar apui. Cok lilén meuteut teuk. Lheueh teut tiup, na pungo. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Apa lé pungo ureueng nyan? Keupeue lheueh geuteut geupruh? Nyan nasi nyang peuté-peuté kheun nyoe lé naik kota nyoe, ho meunoe hai, lheueh ulang tahun, bloe kueh kheun lagu-lagu meunoe. Happy birthday, happy birthday to you. Singoh rayeuk aneuk jeuet keu tuyul. Tukang copeng mang ayah. Nyan hana sibak sikula uroe nyoe ulang tahun, ulang tahun gaya-gaya tradisi Majusi peujeuet. Lheueh cok kueh, bloe, pajoh beuôk, ho mé gom bak ulèe ngon. Iplueng siboh idah, jipok manok bak ulèe pok-pok dua boh. Ijak siakop iruah teupông ka hi burông. Kueh habéh mubazir, nyan pat iteumong ilèe kita hireuen ku. Ijih jeuet peugah ulang tahun. Tajak eu teungku-teungku sidroe dibaca doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Silakan. Tiap bloe ayam penyet. Jinoe ka le donya kana ayam geprek. Nyan baroe ka iteubiet ayam lepas. Meunyoe hawa dang talek lepas. Nyan baroe ideh geudong ka iteubiet lom ayam teupeng lagi watèe. Nyang cunda baroe reja ka iteubiet lom ayam guling. Ikeurukoh ka iteubiet lom ayam kulasah iboh seulendé plé sambai. Preh-preh troh lom ayam geudam iteubiet lom. Nyan tabloe keu aneuk yatim tameugauri gée bunoe, silakan. Dibaca doa-doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," silakan. Nyang keujeuet bék cok tradisi maju. Nyang keujeuet Nabi Muhammad hayeu that-that syara meutuwah. Sampai-sampai lam lagu nyoe, nyoe akan kupersembahkan kepada Teungku Imum gampông nyoe. Tapi kujieb ié u muda nyang rasa ié tupée lé bacut. Enak mak nyos. Uma, karab poin 12, kaseb jeuet. Bék ilée. Na teumah seudeukah nyoe. Hana hai pura-pura hana kupike that seudeukah ilong. Ilong masalah seudeukah Teungku Imum na geujok lôn cok. Hana geujok kupreh siat sagai. Hai preh siat hana pu, hana neujok, oh, ju ilong. Nundang lom jeuet Teungku Raja, ku teutap lôn jak, lôn ikhlas lôn dakwah. Tapi meunyoe ka neujok, nyan teutap lôn cok, sabab nyang tulak grek. Nyang tulak honda maté tulak. Iji meunyoe seudeukah nyan raseuki, nyang tulak bala. Simak lagu nyoe. Nyoe lagu jameun, mungken ureueng tuha jameun nyoe that galak lagu nyoe, singoh. Nah, ka, satu, dua, tiga. Teuk sambung droe bacut. 124 ribèe pang ulèe dum manusia. Ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Sambung mandum, sambung, sambung. Blah noe sambung. Ma ureueng droe barô jeuet meunoe. Boh até gadôh. Aneuk peue buet gitu? Hék kalong seutôt adinda. Gimana meunan? Sakét laju. Nyan hana siuri nang kutéh teuga aneuk dara padub. Hau mungkinkah diri ini? Dapat merubah buih yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Bèk barang kaho meucintai, peugah bak lagu nyan nak nyoe permadani, kuboh ie, kuboh ie. Kuboh ie peugah jeuet keu permadani. Kuboh ie jeuet permadani dipat éh. Ci na éh teuga bak kuboh ie bak kap. Nyang jeuet bangun ngop nyan. Nyang keujeuet bèk barang kaho cinta, cinta itu ibarat kurap. Makin digaruk, makin sedap. Meunyoe cinta ka meulekat, ék eungkot surée rasa silver queen. Keujeuet anjeuk meucinta, cinta keu Allah, cinta keu Rasul, cinta keu ibu bapak, cinta suami istri, cinta anak-anak, cinta seusabe, cinta kebaikan, nyang bèk cinta keburukan. Nyan jeuet. Ka sambung lom lagu droe tanyoe. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkat soe nyang pandang, teusieue nibak badan, bidhana jirasa. Rupanya lagak that Nabi Yusuf. Nabi Yusuf ganteng that. Geujak dikeue tante nanggroe Meukah deungon pajoh boh kayèe tante nanggroe Meukah. Lewat Nabi Yusuf. Hah? Anjing! Menyala abangku! Leupah Nabi Yusuf barô ka teusie. Nyan ban tari Nabi Yusuf. Nyan ban ganteng Nabi Yusuf teusie jaroe han teurasa. Tapi ganteng aneuk muda Sungai Pauh Tanjong, tapajoh rujak ikeue rumoh, lewat jih ikeue rumoh rujak-rujak masam. Ladôm ôk, ôk ateueng keupila uroe nyoe. Ladôm na ôk kréh inoe, ôk irigasi inoe kréh. Greh nyan ôk irigasi. Inoe tuléh bak teungoh, C cék do, inoe M esi, ilikot B bakoh, T toh boh. Nyan kana di Aceh mak uroe nyoe. Ôk kréh irigasi. Pukhe ureueng inong, ureueng inong meusaboh lagèe, ureueng agam mikrot ôk inoe, ureueng inong uroe nyoe di bumoe Aceh kana peue krot bulèe keuneng. Krot bulèe keuneng hanjeuet nyan murka Allah, tidak mensyukuri nikmat Allah. Ureueng agam membiarkan peurumoh nyang krot-krot bulèe keuneng membiarkan kemaksiatan, dayus. Jangankan tamong syeuruga, bèk syeuruga, hana teumeung com. Uroe nyoe peurumoh geutanyoe jak pesta krot bulèe keuneng, hai. Alèh nyan barô bôh alis badai. Alis lumba-lumba, alis ceurapèe. Hoi, hoi, hoi! Na bulèe keuneng raseuki ka Allah ciptakan. Tatkala neujak lam tarek uroe, na bulèe keuneng, han salala-lala mata neuh. Na, yaitu bulèe keuneng neujak lam ujeuen, hai treun ié ujeuen lam mata isé ié ujeuen. Neuh kiban ciptaan Allah. Man beudôh uroe nyoe krot bulèe keuneng, cok spidol, cok alis, tuléh inoe alis peudeueng. Jak bak pesta meuitoh tu ujeuen. Meuro di ujeuen lam mata keunong cilak meupeudeh di mata meugupi lagèe nyoe lé pinah keuhai burông. Murka Allah, cit kok pareksa lé na lam gampông nyoe kukut bulèe keuneng. Ya. Blah nyoe lé. Murka Allah. Murka Allah. Nyoe mak nyoe pun kukut bulèe keuneng kayo keu kon? Bukan nah. Ha. Atau iya ada kau. Harap empok ro-ro aku. Nyoe cewek hana, inoe hana. Oke, oke. Blah nyoe. Hana. Oh, göt. Inoe göt. Sibak. Inoe hana. Ka raseuki jinoe blah di teuma. Blah di. Nyoe panah dakwah malam nyoe dah hék peugah haba ke kuat cik, kuat cik bulèe keuneng ilèe blah dong lom. Peue Teungku Imum beuh. Ha. Lé kah aulia ka jaga boh kayèe, bèk kah habéh ka pajoh nteuk. Keu na kudakwah sigoe kutrem saboh dai kubah lagèe nyoe soh. Nyoe hana peue, Teungku Imum je. Droeneuh jaga nyoe, nyoe bacut kubah nyoe. Bacut bulèe keuneng ilèe. Hai mang, jik, kam han jik, wah, jik, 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 jik. Abak nyoe murka Allah nyoe, bahaya nyoe krup bulèe keuneng. Bèk pike mangat ureueng nyan. Hai, kah macam that idong kau. Nyoe mi aman. Aman, nyoe nek aman. Nek hana lé bulèe keuneng, oh ka tuha, apa dia yang bulèe keuneng? Aman. Sabar deh. Aman deh, ha? Hana. Rezeki berarti, bang. Aku patéh i kota. Kupike na bunoe bak i kota. Nyan pane bencong, buet na lam kawan ureueng inong. Blah noe pat na peuet droe teuk na ureueng na. Alhamdulillah ka lewat. Jroh gampông nyoe neubri lé Allah. Tapi Banda Aceh bak kudakwah lagèe nyoe, bak kuteupeu geuplueng ureueng inong beutabé nam 10 droe yo. Rupanya persi ureueng cèk bulèe keuneng tu. Raseuki gampông nyoe. Ureueng agam nyang krut ôk lagèe ôk irigasi, ku kah lé, bunoe ka surak di panggong kah. Ku na kacèk ôk. Ku hana, göt. Göt. Pane teungku dakwah dan treun lagèe nyoe ka hantom deungoe tu. Nyoe meusireuk, nyoe meusireuk ija krong kayèe nyoe. Aduh, dah. Ka aman gampông nyoe, ya Allah. Beurkah that. Ié. Meudeh pareksa igoe kawat sigoe. Hana payah treun lé ka ujeuen meusireuk tu. Nyan igoe kawat pih bèk neuboh-boh. Nyan igoe kawat program gob. Ipeugah meunoe nyang kaya doktor pui keuneuk nyang ka boneng-boneng bacut ka teusét igoe luwa. Nyan neuboh bagah igoe kawat, neuikat bèk teusét lom yub ikheun. Meuyue tu ureueng Aceh, meuikat di igoe kawat, ureueng jameun geuikat pageue bèk tamong kaméng jak rot tanaman. Ureueng jinoe troh bak igoe geupageue bèk tamong kaméng jak rot lidah keudeh. Keuneuk tanyong bak droeneuh sigohlom na doktor igoe kawat nyan, ureueng-ureueng tuha awai nyang ka boneng-boneng teusét igoe luwa, na meuseundok jalan panyang igoe ngon geujak? Na meuseundok jalan ngon igoe panyang? Ma geupeucit yo na. Uroe nyoe bak kana péng bacut ka boh inoe behel. Ha, igoe kawat. Alèh nyan tamah sineuk mutiara, tai geukhem blé, tapi keukilat bak igoe teubiet. Kana di Aceh mak. Nyan jak dari keu keudè, meunyoe péng lakoe ka le, igoe kawat kana, mutiara kana, itanyong lé gob, "Hana jak kak?" Wak jak operasi kling deuh. Peungkot neujak mita, eungkot keurisi kling deuh. Meunan bangkrot lakoe, igoe kawat ka meukupak, mutiara ka teuôt, jak likot. Itanyong lé gob, "Hana jak kak?" Jak keu meukuep. Peungkot neujak mita, eungkot kruep. Beurokon nyoe keurisi kling lé. Setiap Allah berikan na hikmah, ureueng boneng na hikmah. Neu ureueng boneng teukeudi panen kadang peue-peue le péng guru kadang geumeukat inoe i kota. Meugeubloe teuh honda ék mék. Geupeudong bak ruang tamu lé ureueng boneng. Lheueh geupeudong meugeuduek geu lé ureueng boneng. Teungoh geu meuteungeut geuteuk. Poh 2 malam, meutroh teuk pancuri jak cue honda barô ureueng boneng. Bak ijingeuk lé pancuri. Ka mantong geukhém poh 2. Beuyak tiak oh. Eunteuk tajak lom poh 4. Eunteuk poh 4 jak lom pancuri jak cu honda ureuëng Boneng. Bak ijingeuk ureuëng Boneng lah, ho ka. Ka mantong geukhém poh 4. Honda-honda hana jadi cu. Jadi setiap Allah berikan hai keumah Boneng geubi teurimong laju. Geubi itam teurimong laju, ureuëng itam le hikmah. Peujeuet, teukeudi na ureuëng jak cok utang malam-malam, neusé lam seupôt gadôh laju. Itu ho deulai. Ureuëng itam bék neupeukabéh. Ureuëng itam cukôp le kawen u Takengon, peujeuet, karena suhu tuboh keu ureuëng itam leubeh seuuem keutimbang ureuëng putéh. Maka ureuëng itam hayeue lam teumpat éh. Meunyoe ureuëng itam geuduek ateueh kursi lagée nyoe troh 2 jeuem geuduek, geuminah ureuëng itam siniak mat keu kursi nyan, tutong jaroe ateueh. Angkeu jeuet ureuëng itam nyan meunyoe na geumeukat somai paih teuh hana payah bloe arang gobnyan. Geujak aju poh 2 u keudè geuduek aju inan ateueh kursi. Eunteuk geumé beurati somai geubalek-balek angoh keudroe insya Allah. Hana payah pot. Ureuëng panyang na hikmah cit tameungon. Kadang-kadang tiap peuet boh jambée bak ngon dah hana runong, dah juthok jih keu runong. Ureuëng tumbon peureulée meungon bék ladôm ureuëng geukheun beu tameungon tumbon. Hugok keudeh-keudeh. Nyoe hugok meunyoe troh angén badée soe tamat jih. Wéh, angén tumbon tamat kèe sidroe. Ikheun lé angén tronton ié. Hai bot. Meunan kada taék bak kayée soe tabangon awak tumbon. Teukeudi taék bak jambée kreb su cabeueng soe tahôi tumbon seuk bacut. I seuk pruet ina pam rhot tanyoe ié po sigoe wateuh. Taumat laju. Ngon ureuëng ubeuet peureulée meungon peujeuet nyang ték-ték peujeuet. Kadang-kadang dapat hai ték ubeuet geureupoh iték pintoe, tasipak jih lam geureupoh ju. Setiap Allah berikan nahik, simak lom lagu nyoe. Suara na, hanjeuet taba lagu nyan ilée. Ulôn habéh. Ulôn habéh. Di Aceh na nyang suntik idong. Nyan bahaya lom, Abu. Na di kota kan na aja. Suntik idong. Bak TikTok kok le ka. Nyan idong nyang jinoe nyang pesek lagée boh jambée ka na. Idong lagée gila lé mi, uroe nyoe ka jeuet suntik. Nyan bai suntik gai filler idong jinoe. Nyan jeuet cit murka Allah. Itarék kiau pit panyang lagée Pinocchio panyang. Nyan bék neusuntik. Kutanyong bak ahli farmasi yok peugah ubat. Na dokto sidroe hayeu tanyoe hai. Na bahaya suntik idong? Ipeugah lé dokto, meunyoe na syara Teungku Saipul bék neuyue suntik idong. Peujeuet tanyong. Rupanya nyang ipeutamong nyan filler idong, nyan kadar ie, maka hanjeuet keunong angén. Nyan rahsia ibuka. Meunyoe keunong angén idong teuh, nyan infeksi. Eunteuk jeuet kadar ie meu-ie lé idong nyan. Até ka meu-ie jih meudong ie eunteuk brok idong. Até ka brok payah takoh idong. Meunyoe na gob teuhunteut meunoe tatuk singoh. Pantesan uroe nyoe artis papan atas isuntik idong lagak-lagak, ipeugöt idong lagée idong aneuk patong. Pantesan iék jet pribadi hana keunong angén. Artis suntik idong uroe nyoe iék moto Alphard hana keunong angén. Beudôh geutanyoe ureuëng Sungai Pauh Tanjong, suntik idong, intat dara barô ngon LR, ngon Honda Vario geujak. Meugok-gok boh idong keuneuk angén. Troh bak teumpat intat dara barô, itreun ngon, yak lhôh jilbab baik. Ka cikok boh idong lagoe kah. Memang cikok. Nyan uroe nyoe di Aceh lom ka na lom sulam dagu, masya Allah. Sulam dagu hanjeuet cit, dagu-dagu pep uroe nyoe ka jeuet suntik pam, isuntik itarek, panyang lagée sundak u kah. Nyata-ta selebek nyan bak TikTok nyan saleuem pura, keueng pura palsu ka nyan. Uroe nyoe ka na di Aceh lom, bulée mata palsu. I Syahrini jiboh bulée mata palsu, jiék helikopter pribadi. Beudôh geutanyoe taintat dara barô, taék, taboh bulée mata palsu, taék moto LR teuh, ipeudong rak keue lom. Meutadong teuh, jipot tangen. Ireja likot, ilikot ngon ikeng alah bah haji. Ipike cé murong labah ipe dah bulée mata ka boh idah. Uroe nyoe di Aceh ka na lom sulam bibir, masya Allah, bibi-bibi lipéh keunan. Lagée siki mata silet, kuat keu geugok lipéh bibi kan. Uroe nyoe ka na jeuet suntik bibi nyan, siap suntik. Keumang mirah lagée baleuet tapajoh jeuet katai lhée uroe. Lagée muleue pok jang ka na di Aceh. Teutapi bék roh ureuëng Sungai Pauh Tanjong, walau ureuëng droeneuh udeb di teungoh kota-kota, nyoe meurupakan kota singgahan, Banda Aceh meurupakan kota tujuan. Tapi lôn pareksa gampông nyoe, luar biasa. Teutapi bék kuwoe lôn dakwah meutamah nak takat karena penasaran bék. Na deungoe? Itu penasaran geupeugah teungku nyan kuat suntik bék. Walau beda ureuëng inong ngon ureuëng agam, ureuëng inong rayeuk penasaran, ureuëng agam rayeuk peurasaan. Maka mak, bak pesta bék neuduek-duek ngon agam laén, ureuëng agam rayeuk peurasaan. Neuwoe nan geutampa teuh lheueh goe lheueh neuk. Ureuëng inong peujeuet saboh pesta saboh bajée, penasaran rayeuk. Geu-eu bajée kak jih bak pesta, bajée putri duyung, ngon ihuek leumo bak jalan nyan. Nyan pih ka hawa geuh. Baroesa teubiet rok pap ma, Pariaman. Nyang meunyaréng inoe, nyan pih ka geubloe lom penasaran. Iteubiet jilbab syar'i, nyan pih ka teubiet iek, nyan penasaran geuh, geubloe. Nyang keujeuet ureuëng inong le mencis, meunyoe ka bajée warna pink jak pesta, nyan luweue-luweue legging pink. Sisilop pink, jilbab pink, igoe kawat pink, troh bak luweue dalam pink. Tapi kamoe agam hana masalah pakaian, neucék ureuëng agam hana peuti jak pesta. Ladôm ureuëng agam jak pesta, bajée warna ijo, i luweue ka boh gadong. Meunyoe bak pakaian hana, ureuëng agam. Hon ureuëng agam mandum lam gampông nyoe, nyang ka lam kawan nyoe na peurumoh-peurumoh droeneuh. Nyoe tanyoe udeb lam kota. Na péng bacut, ka ék neuba bak salon, bloe lah skincare. Karena kecantikan ureuëng inong hana ditanggong oleh BPJS. Prok jaroe, peue buta prok jaroe. Bék ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari bihé Barbie. Teugeulakée péng sabe han geubi. Nyoe ka troh bak zaman now syedara meutuwah. Zaman now istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi geuseuôt. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah hai ureuëng agam yang harus merubah. Sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan Anda, tapi pada dana rumah tangga Anda. Cantik itu butuh modal, Bung. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari bihé Barbie, teugeulakée péng sabe han geubi. Padahai keuneuk bloe sabon Sinzui nyak hi Syahrini. Mada sabon B2K, nyak bak gadah bèe geutiek lam pageue neujak keudeh. Peue arti suami, suami, semua uang adalah milik istri. Hancur. Istri toh kon istri lagée raga, keunan raga taboh ié habéh laju. Kon lagée istri tajok péng 400, 500 habéh, nyan beulaga, man beuruhut. Istri-istri nyang carông igubah péng cit keu jih tagubah göt, bak jih tagubah. Bak droe cit ka habéh tabloe rukok. Pulo uroe nyoe kok lé teubiet rukok. Dan uroe nyoe ka jeuet tatanda. Troh meulintée rumoh jinoe ka jeuet taeu na péng hana. Bak troh calon linto aneuk neuh, bak ipeuduek ikeue rukok limong-limong. Nyan tanda na péng. Bak ipeuduek ikeue calon linto aneuk droeneuh, rukok Marlboro, tanda na péng. Bak ipeuduek ikeue calon linto aneuk droeneuh, rukok Mild, Samsu, Refill, Panamas, Ardath, rukok Gudang Garam, nyan udeb jih standar. Tapi bak troh calon linto aneuk neuh, jipeuduek ikeue rukok HD. Hana dana. Hana daya. Meunyoe bit na teuh tem bloe HD rukok broh nyang peurangko ta. Nyoe ka teubiet rukok barô, rukok IB Ibrahim. Ureuëng meurukok tateungoh tanda kriet ngon hana meuri, meunyoe ureuëng kriet bagian geuseupet ngon tang geucok rukok sibak-bak geucok. Tapi meunyoe ureuëng hana meurukok hék tatanda. Meunyoe gobnyan peungaséh-peungaséh habéh, meunyoe kriet putôh bulu pinggul geukriet. Ureuëng kriet na lhée boh tingkat. Peurtama na kriet. Kriet keudroe geupajoh keu gob han geubi, catat. Nyang keudua kriet that-that, kriet that ilée. Nyan ureuëng kriet that keudroe geuh han geupajoh keu gob han geubi. Nyang paleng paléh ureuëng keulhée kriet that-that, atra gob gobnyan han bi. Nyang paleng yo teupeurumoh tabiat tikoh. Na lakawan nyoe, teungoh tikoh, lheueh tajok beungoh 50, até tiak manoe talat bajée jak lom tuep. Tuep. Tuep 30 teuk na inoe. Nyan tabiat tikoh. Nyan ngon pancuri tujoh rayeuk nyan pangkat na. Nyan dumpat na tanyong huköm, nyan cu cit. Bahan talakée. Nyan keujih hai ibadah, seumayang geutabeuo, tahajud hai tabeudôh. Adoh, cok 30 tabiat tikoh, bagaih cok meulikot. Mudah-mudahan na lam gampông nyoe. Baru sambung lagu Teungku Imum droe. Na gét lagée Teungku Imum, gét, gét lagée nyan, gét, gét. Kujak ié droe ni lé beuh. Kamah lom inoe. Hai, teungoh 12 ka peuki lé. Ka sép jeuet. Oh, lom, lom. Ah, poh 2 woe dibeurujuk nyoe. Ikei malam singoh aneuk keudeh u Sigli nyoe, u Idi lom, lusa Warakundo, lusa lom aku udeh u Aceh Selatan. Babah rot. Poh 2 dah, Pak. Ho sun tu. Tapi deungon beureukat doa ureuëng droe nirok sabe na su. Nyoe ka hana kowo reja, reja barosa reja, na eu TikTok lôn kah? Nyoe mantong su kah? Ustaz Kutamah lom mungkin beureukat doa ureuëng droe. Le keuramat lam gampông nyoe. Walaupun hana geurah iek kadang. Suara Nabi Daud, oh, bak watée neubeuet pansan manusia. Hana ngeundum tapeusah, keundum subangsi dan tiwah biula. Cukup lagak su Nabi Daud. Nabi Daud, ié ilée geubeuet idong. Ureuëng sakét geubeuet lagée nyan puléh. Aneuk tanyoe ibeuet deungon sakét igoe tasipak jih, igoe-igoe teubarat lom. Krot-krot. Nyan na singoh aneuk-aneuk nyang ibeuet teubalée kaméng éh yub balée, ibloe kaméng bri mulai. Nyan aneuk nyang meunan beuseuring-seuring bék igoe mantong sikat beuh. Lidah-lidah beuna sikat. Tapi gli tu. Ilong na gak tu ko. Gak, ilong na sikat lidah mang gli, gli tu. Neu meutiong geukreh lidah jeuet ipeugah haba. Meunyoe aneuk neu 15 thon gohlom gét su, nyan neutéh kreh sigoe ngon siki mata silet kreh. Kadang soe teungoh ubah. Ata ladom hana salah aneuk, salah mak, cara peugah haba rumoh ikot. Keujeuet jinoe ka raseuki ka na tika. Meunyoe beurokon. No, no, nyak, nyak, no, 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 jak man, no. Jak no, mano? Memang aneuk miet. Ijak, ijak, no, no, bajo, alem, no, no, jo, bo, bo, jo, jo, jo. Di aneuk 12 thon mantong, mak, nyak, deuk, deuk, cok ngan, bo, bo, jo, jo, bu, bo, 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 nyo, nyo, no, no, jak no, na, ma, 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 no, ma, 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 pa, ma, pa, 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 pu, pun, tiba. Ikei deh ku mama peugah haba lagée nyan. Niji peugah haba ngon aneuk beurôh-rôh laju keunoe ai. Sini nak, bahasa Indonesia apa je? Ini nak ke dapur. Ambil piring, habis makan piringnya ke tong brus ya. Peurunoe bahasa Indonesia juga aneuk. Bahasa-bahasa Cina peurunoe juga aneuk, neuk. Keunoe, jak u dapu cok sendok mangkok canca haya. Ni bahasa Cina, peurunoe keu aneuk laju. Leubeh-leubeh bahasa Indonesia kuatkan peurunoe peujeuet, kutakot prang lom yo lông. Hup. Daerah gampông nyoe kiban ipoh ureuëng até prang hai gara-gara hanjeuet bahasa Indonesia. Hana peue kisah nyoe. Itot rumoh sikula lé awak hana meuné malam. Óh lheueh nyan beungoh troh rayo. Idoi keu keudè kopi. "Hei, siapa yang bakar?" Abang bakar lam keudè kopi. "Saya, Pak, bakar." Padahai kan gobnyan tot awak tek ai plueng beuklam. Kan nan geubakar. Ihôi lé teuntara, "Benar kau bakar?" "Benar, Pak, saya bakar." "Kemari kau!" Kai padahai keu rayo bang bakar. Ihôi lam keudè lom, "Hei! Ada nggak yang jamin kalau dia tu bakar?" Abang jamin lam keudè deungon pih rukok lapan tujoh bebas punggong nyan. "Saya, Pak, jamin." Ihôi lom bang jamin. "Jamin kau ya?" "Benar, Pak, saya jamin dia bakar." "Kemari kau!" Ka ihôi lom sidroe teuk bang jamin. Ipeudong dua gita nyang di teuntara. "Hei, benarkah kau jamin dia bakar?" Geukheun lé bang bakar, "Benar, Pak, saya bakar, dia jamin." Tam itu, Pak. Pokok jih gobnyan lam buleuen Maulud hana payah bloe boh iték bak ulèe keudua geuh. Gara-gara bahasa. Nyan di glé deh nèk tuha sayang deungon diba kisah lawak nyoe weueh dikeudeh geupuwoe pisang-pisang lam glé. Ngon umpang. Meunan iteumeung teuntara lam glé sitôp deh. "Hei, berhenti kau, Nek! Apa itu di karung? Bom ya?" Geukheun lé nèk tuha nyan. Peugah nèk ka buka aju. Buka! Geubuka pisang, tong puah, umpang lé nèk nyan bak geusila. Ijak dan trah. Ah, pisang toh. Kupikir bom Pak Nek ini. Bagus-bagus kali ya, Pak, pisangnya. Yang paling bagus yang mana, Pak? Geukheun lé nèk tuha nyan, yang paling bagus kepalamu. Pamit rom. Geupeugah lé nèk nyan mu pisang got. Kok jih bloh-bloh kok nyan hana. Meunoe payah geujak, akek kikée hana ipoh nyan. Kok jih nyang sakét ipoh nèk tuha nyan. Oh lheueh nyan teungku-teungku imum lam gampông nyang bangai bahasa Indonesia troh teuntra malam-malam traweh lam Ramadhan, itanyong bak teungku imum, "Hei Pak Imam, kemari! Ada berapa orang traweh?" Teungku imum geujaweueb, "Tidak kubilang." Pamit rom geulam. Geupeugah teungku imum hana geubilang lom. Jok kupeugah cukôp lom nyan jeuet bahasa Indonesia bak konflik nyan. Mai droe ni kota inoe, kamoe na peumeuteun tepak ini. Ayah kèe balek-balek lé keu keudè rhah geudong plueng. Man jinoe teungku hana lé prang di Aceh, na ureueng poh gara salah bahasa. Na bak nyoe di Aceh Utara. Roh SMS ayah hai. Ngon bahasa gaul, pui tuléh bak ayah, "Ayah, kalau pulang beli martabak ya." Roh singkat bak kalau, roh tuléh KLO. Geubaca lé ayah. "Ayah kle, kalau pulang beli martabak ya." Hana geubloe martabak, geuwoe tampah lah halko mulai. Sijik jinoe. Keu aneuk peurunoe bahasa, beuh. Peurunoe bahasa, beuh. Kita peugah cit le mai ke sampai poh lhèe gudang. Nyang karena nyoe, karena kupikir jiôh kujak lom kah. Pabeh lagu Teungku Imum lé sayang ku. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Oh bak watèe neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman geumè angén hana sombong geuh. Di geutanyoe baru ék mèk taék lakèe ék gob hana angén. Taék keri, tapeuék kaca, nyang bèk ék gob, ka seuuem tase dalam. Tanyoe bèk sombong-sombong udép di ateueh peurmukaan donya. Udép nyoe cuma sementara, bal tu'tsirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Udép nyoe cuma sementara, akhiratlah yang kekal masa. Jadi, inoe beurbagilah udép di ateueh peurmukaan donya nyoe. Até na bak tanyoe jok keu gob, até na bak gob teutap ijok geutanyoe. Nyang paleng hék tameungon ngon nyang toh sabe, hoh meusigoe tan tampa ngon meunan. Hoh sabe, keuh hék kumeungon na. Hoh meusigoe tan, nyan peujiôh droe bacut. Bèk beutôh peujiôh droe. Nyoe di akhé lagu kulagak. Walau meulaksa ribèe rasul dan pangeulèe nyang na dalam donya, teutapi nyang leubèh that neubi lé habarat cit Muhammad nama. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil Mustafa. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil anbiya. Kiban lagu nyoe Teungku Imum, bunoe geupeugah Nabi Yusuf ganteng. Nyoe leubèh lom hayeue Nabi Muhammad. Soe lagak dua tu? Soe lagak Nabi Yusuf ngon Nabi Muhammad? Heuak. Mai lagèe tapeugah abang manyét. Lagak Nabi Muhammad. Nyang ka beungèh geutanyoe nyan. Wah, bye-bye. Timbak dia kon. Siap, Komandan. Lapor. Nyan gobnyan TikTok dayuk saboh beureh sang. Nyan viral lagèe kali Setiawan. Keutimbang uroe nyoe teuga na inong bak TikTok glak dikeudeh, lheueh peuduek inoe, peuleumah lheueh song. Rayuanmu membawaku ke surga, tipuanmu membawaku ke neraka. Kita glak lagu nyan. Keupeue jak likot kheun tu. Pakon jak rak kheun tu. Hai ku pikir aku jeuneuh lagu. Kah, dia buet droe dalam. Mang gara-gara gobnyan degé droe gobnyoe kah. Ka beureh, nyoe baru puah. Timbak leutik baru puah. Ka eu lah keunoe. Lagak. Lagak Nabi Muhammad geupeugah gobnyan ngon lagak Nabi Yusuf kiban. Pane lagèe ujong jaroe tu. Lagak Nabi Yusuf lagèe buleuen. Meunan lagak buleuen bulat beungeuh, tari keudeh buleuen. Meunan peungeuh jih. Tapi lagak Nabi Muhammad leubeh trang lom. Lagée peue? Lagée mata uroe. Cukôp peungeuh lom Nabi Muhammad. Maka di tanoh Arab, até eu Nabi Muhammad meunoe-meunoe, calalala mata meunoe-meunoe. Nyang keujeuet kan Nabi Muhammad tinggi derajat, manyang bahu di Maulana, neuduek lam kawan le mantong manyang bahu di Maulana. Lakoe tanyoe até troh lam kawan le lagée manok keudong taeun teungkuek. Keujeuet Nabi Muhammad hantom pernah sakét geuh. Doktor nyang ikirém keu Nabi Muhammad, doktor nyan nyang sakét. Rupanya hasil penelitian, Nabi Muhammad hantom pernah geupruh makanan, maka hantom sakét. Umat Nabi Muhammad pane jinoe, meunan na ureuëng makan, meukat bakwan teungoh musém ujeuen, barô irueng, kon inoe ipruh labah. Ada peugah sakét pruet tu, ada peugah singoh meukayap, wah meukayap, labah dah pruet. Keuji ikutilah Nabi Muhammad. Lah tai krim ni. Ikutilah Nabi Muhammad. Nyan jeuet tapeuviral sabe, bék uroe nyoe kala aneuk tanyoe deuh peue nyang viral mak neuh. Uroe nyoe dak bak TikTok peue nyang viral mak neuh. Nyoe padahai tanyoe mandum ka lheueh sigoe sapo pungo, phon pungo soe ureuëng agam, bak watée meugah batée cin neuh. Ho nyang geujak mandum pike kiok, meureumpok ék kaméng bri geumat pike kiok, bak ék kaméng lagoe nyoe. Óh lheueh nyan kadang na geusok batée cin troh ho 10 neuk jaroe, teumasa mak beuh, tingat neuh Teungku Imum kah? 10 neuk jaroe geusok batée cin, até geumeulangue lam krueng, hai geuteungoh lé geuh batée cin. Óh lheueh mumang ureuëng agam teuka teuma mumang ureuëng inong, ureuëng inong yo pungo meudeh. Nyang ho nyang geujak, nyang geujak cok bungo-bungo uteueng geupuwoe bak rumoh geujak lhat. Inoe blah noe geulhat lidah buaya. Sagoe nyoe geulhat lidah ceurapée. Inoe geupeuduek ikeue rumoh bak trah janda tahe saboh. Inan bak sagoe geupeuduek janda seungab. Ilikot rumoh geusom saboh janda bolong bék cok lakoe geuh. Abéh mumang ureuëng inong teuka teuma jinoe aneuk tanyoe. Katanyong alamat lagée lôn jak u Banda, ho rot jalan nyoe. Kamu nanya geuh. Dan bertanda tanya. Preh, troh gampông nyoe singoh gadôh-gadôh kaméng ataupun gadôh-gadôh honda. Na ka eu honda nek bunoe lewat rot nyoe. Kamu nanya dan bertanda tanya. Ah, oi peue nyoe. Teungoh viral di Aceh. Nyan aneuk kheun nyang kheun kamoe nanya, kamoe nanya preh singoh. Tatkala sakratul maut, peue nyang cinta, peue nyang sering taseubut, nyan akan deuh bak watée geutanyoe trép nyawöng. Hék tapeuratéb singoh aneuk nyan. La ilaha illallah. Kamoe nyak. Geutanom singoh lam kubu aneuk nyan, meunan geutôb lé Teungku Imum kubu, geupeutalkim manyét, leupah woe Teungku Imum, barô troh. Mungkar Nangkir troh meukarong geutanyong bak jih, "Man rabbuka? Toh Tuhan gata?" Kamoe nanya. Dan bertanda tanya. Nyan peureuté-peureuté nyan singoh keunong tungkap meukarong jeuet. Gohlom abéh di Aceh kamoe nanya ka teuka barô lom, putra teuka barô uroe nyoe bak aneuk miet. Tinggi, tinggi, tinggi. Tinggi, tinggi, tinggi. Tinggi, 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 tinggi. Baca. Nyak keunoe nyak, terus. Nyak kubi péng 100 kah? Tinggi, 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 keunoe. Tinggi, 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 tinggi. Angka mana Teungku Imum jalan aneuk miet? Aneuk. Nyan neupreh lom ya cah labeh ka aneuk miet neuk. Putra nan game barong timbak keu nyoe. Putra nan. Beutôi, putra lom. Putra lom, beutôi, beutôi. Beutôi, deungoe prestasi aneuk neuh, deungoe prestasi aneuk neuh. Putra lom. Beutôi. Kabéh di Aceh mak, generasi tanyoe lam program. Nyoe kai peuteubiet uroe nyoe generasi Aceh geutanyoe. Beda pikir dan mayum nyoe. Nyoe kai teubiet di Aceh uroe nyoe game Mobile Legend, game perang nyan. Uroe nyoe ka na di Aceh game ML. Nyoe kai teubiet di Aceh lom game PUBG, ukeue PUBG lé teubiet. Nyan tajak bak keudè kupi uroe nyoe, ah. Timbak, timbak kunuk, timbak droe keu nyoe. Padahai awaknyan main. Di Meunsukon, Aceh Utara. Gara-gara main game PUBG, na aneuk miet ka pungo, jeuet neujak di Aceh Utara. Gara-gara hana lé bloe paket lé mak. Maka ureuëng droeneuh, até teungoh iklik aneuk, "HP, yes, mamak cantik." Singoh iklik lom, geujok lom, "HP, oke, mak, I love you." Jok, jok aju, jok aju. Iman sukon, ka pungo aneuk miet gara-gara main game. Rupanya utak aneuk tanyoe udeb siblah, siblah udeb lam imajinasi. Singoh hana peupeurunoe ileumèe agama hai lôb lé. Ka meutanom ngon imajinasi, hana lé ka ubit IQ jih, ka meujampung ék punyueng. Jinoe di Man Sukon nyan uroe nyoe gara-gara beureukat meu'en game, jinoe jih ka pungo, peue nyang ieu itimbak, ieu cicak itimbak. Piau! Ieu kaméng itimbak. Piau! Mai toh ié itimbak, mai toh ié. Piau! Preh-preh, troh keunoe. Preh-preh, na pun game, preh-preh. Preh-preh, nyoe dakwah Yahudi ka troh. Hai, poh 12 ka seb jeuet. Ka seb jeuet. Ha? Pulo mereka nak keramah sedekah kah? Panitia hai kheun lom, cit kah kheun lom. Ka biôk teuk upah poh 12. Enak dah dengar ceramah, tengge, tengge, tengge. Ka. Nyang paleng bahaya game nyan uroe nyoe bak na level. Na level sa. Du. Ti. Em. Li. E. Tu. La. Sem. Sepu. Hop, nyang paleng bahaya Teungku Imum game level 11. Nyan bèk troh keunoe level 11, nyan ka meu'en pornografi, timbak ureueng inong ngon luwa dalam. Kak nyan geuplueng tabi, geukimbak lam aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe umang tabi. Singoh jih pornografi, pornografi singoh jih, pornografi. Singoh ijak lam gampông yue kaméng, kaméng perkosa. Lahé aneuk badan kaméng, muka ka hi aneuk tanyoe singoh. Pornografi kan ibu ku bahaya. Tarék game mak, tarék. Neuk tarék lom game nyan, meu'en lagèe game masa kamoe watèe ubit-ubit lôn na cit game prang. Lôn beudé ku watèe nyan poh 5 kupeuteubiet game prang, tapi beudé lôn bak siren. Itadin ka idrop pageue. Simuh ka keunoe punggong hôi idrop nyoe. Si Heri nyoe inum nyan. Ilôn poh 5 na troh level soe nek klek. Pat level aku pengke na geuwing. Kayak woe, kayak manoe, kayak beuet. Pak manoe kuak beuet ilôn. Na level, level nyata. Uroe nyoe bak HP level ikubah, level 3 ikubah nyan kan? Level 4 ikubah kan? Level 5 tip tam, bèk iling keu 10 mak. Pornografi. Bahaya kah? Meu'en neuk lagèe lôn malam na game lom, peue game malam, game cang ceubit. Generasi lôn, ka sayang ayah ngon mak. Tarék lom game-game lagèe lôn mantong jameun teupeungeuh na game lom. Meu'en cang ceubit teupeungeuh. Cang keuceubit keumilo keumilit tampôk mé seuleubukah kah pét. Nyang keunong pét kamoe kayak pét lheueh beuet nyang meu'en. Sa, wa, yè, peuet. Na awak keu likot nyan meunyoe ka beuet jeuet keu mata uleue beuh. Ikèe cilik kupit yo, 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 cilik kupit bèk kupit bèk iteubiet mata teusét geu uleue yo aku. Nyang keujeuet aneuk awai le geuseuen. Nyang keujeuet aneuk awai teuyak beuh hana adu-adu nyang u rumoh teugeupôh. Peujeuet bak ikheun lé teungku meunoe bak beuet geu lôn. Kah na peureulèe bèk tutong apui neuraka. Peureulèe teungku, até kupoh ilôn bèk kalawan. Keujeuet ilôn até ubit, geupoh lé teungku leuem peuet. Hana kupeugah bak mak, nyak bèk tutong apui neuraka. Aneuk jinoe barô takeuti kai peugah bak mai. Mai lapor, geudrop teungku. Keujeuet aneuk jawai le polos aneuk awai. Tujoh, ipét ceulip. Keujeuet aneuk awai le geuseuen. Meunyoe takheun meunoe hai. Bèk kajak keunan. Nyan bèk kajak rot nan. Nyan na maop. Nyan ilôn até ikheun maop, yo keu nyang kupike maop na mata ubé boh leupie nyang raya kupike. Na pruet maop kupike ubé tong peulaken. Man bak aneuk jinoe nak kheun gam bèk kawoe rot nan na maop. Pak mak keuneuk maop, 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 pak mak maop. Nyang keujeuet aneuk awai le poloh mangat tapeungeut. Meu-ureueng awai mantong teupeu kapai geupeugah bak aneuk kapai, "Titik adik." Cek kuteubiet dua rumoh. Kapai, katik adik, saboh! Nyoe deuh ideungoe lé omé kapai meunoe ikheun kutik jeragen jeuet ikheun. Pane adik, adik kapai deh. Tapi tapatéh adik, adik kapai. Bèk neupeugah lôn ureueng droen patéh puhan barokon. Jinoe barô tateupeue adik nan kana taeu kali taeu filem pernikahan dini. Nyang keujeuet aneuk jamah na yo ada ipét nyang ceubit nam, tujoh, lapan. Pah puta-puta sidroe hana meusom lé. Idéh lé ureueng, "Wah, hana meusom lé aneuk awai." Hana peue ka plueng ka lôb lé jakrong lôn ngon keunoe. Aneuk awai hana yo teuplueng ilôb lé jakrong aneuk awai. Nyan awai lheueh lôb lé jakrong nyan, nyan kundok laju puyang bèe-bèe keudeh. Nyang penting ka seulamat. Aneuk jinoe teujeuet, aneuk jinoe. Aneuk jinoe deungon buta-buta, "Peue agam?" Aneuk jinoe, "Ha, udong gam lé ka lapan. Ka plueng kalon lé jakrong lôn aju." Aneuk jinoe plueng cit, puam jiplueng pam ilôp. Ma aneuk jinoe hék dilôp meunoe, hai. Raya that boh rambèe ka lagoe nyoe. Itam that boh salak. Aneuk jinoe ka boh rambèe, ka boh salak, kèh hang dicilo. Kèh that. Hai mak, na rindu keu lôn. Nyoe meunyoe kupiôh dakwah inoe na keucewa na. Terima kasihlah keu Teungku Ketua Pemuda icok lôn bak TikTok. Nyan keuh nyan perbedaan ureueng aneuk awai ngon aneuk jinoe. Maka tarek lom cara meutuwah. Game-game nyang broken takembangkan kembali, sabab game jinoe ka bahaya. Tarek lom bak masalah Rasulullah. Jadi bak malam lahé Nabi Muhammad bunoe peujeuet geupancong ran syaitan. Karena bak malam lahé Nabi Muhammad nyan, nyan keurajeuen syaitan geupancong lé Allah Taala, dan uroe nyoe syaitan hana lé keurajeuen. Bak malam lahé Nabi Muhammad jipo syaitan. Pok lom. Siapa mie geuh peujeuet lah jeuet u langét lé nyoe. Ipo lom. Pok lom. Apa lé nyang hana jeuet lé u langét nyoe? Pak Bos, peujeuet hana jeuet lé u langét, Pak Bos. Ikheun lé bos Iblih. Hana kuteupeu, peujeuet man. Hana jeuet lé, ipo lom. Pok! Hai ipike lé Iblih. Ya tanyong bak bos, Pak Bos. Hai kupike lé hana jeuet lé u langét, peujeuet lé nyoe. Ikheun lé bos Iblih, "Hai, ci puta-puta lé, ci keu puta teujadi di donya nyoe." Maka jiputa-putalah Iblih, puta-putalah Iblih. Rupanya bah ka lheueh tanoh Arab, ka meujeureulah cahya u langét. Ijak dikeunan, rupanya bak troh keunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka lahé. Beungéh Iblih, jikli Iblih. Iwoe bak bos ni. Na lagèe droeneuh klik dan na bipeng. Pak Bos, Pak Bos. Peue? Nabi Muhammad ka lahé. Hah! Nabi Muhammad ka lahé! Tingkatan kualitas untuk goda umat Nabi Muhammad. Nyan ka lahé ureueng peusempurna syariat. Beungéh jih Iblih. Keujeuen tanda lam gampông nyoe. Na ureueng-ureueng keuneuk taneuk peuduek buleuen peringati Maulud Nabi. Na lam gampông nyoe beungéh geuh. Nyan saban lagèe ngata ié u langét nyoe jih. Na beungéh-beungéh lam gampông nyoe deungon talakèe untuk peuduek maulud, dakwah, santunan yatim, klik lam kawan nyan. Hana péng gu. Nyan saban ngata ié u langét nyoe nyang klik nyan. Nyan sithon sigoe hana péng BLT PKH dum péng lawét nyoe. Ikèe gara-gara ibi BLT PKH yo keu kura Aceh uroe nyoe. Ladôm hana lé mita péng gara-gara BLT PKH. Ladôm geujak mutang minyeuk uroe nyoe gara-gara kana péng BLT PKH. Meukat-meukat hana geutem lé kana gaji. Uroe nyoe ka geujak gutang breueh, geumutang minyeuk, geumutang bajèe, pajan geupeugah geubayeue, bak tanggai 27 akhé buleuen, enteuk jibi péng BLT PKH. Utang ka teudong sijuta tujoh. Meunan tanggai 27, keumah ma geugadôh nan geuh. Ah, rupanya ka talé nan gobnyan. Hana peue taharap péng nyang cara meutuah, péng cok laju. Cuman, mita-mita laju, nyan péng peupaké. Gara-gara péng BLT hana paih rumoh nyoe rumoh jih. Ka ipeugah pat geuchik geuboh nan aneuk geuh, geuboh nan cara geuh, padahai geuchik geudepu watang keu nyan. Ikirém keudroe dari Jakarta. Ilôn watèe ibi péng BLT PKH keu ureueng Aceh, ya ku, peujeuet. Karena ureueng Aceh adalah keturunan raja, buet bèk payah, keurija bèk susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom geurah rukok beukana bak babah. Ya, ya, ya. Na beureh dakwah malam nyoe, gam, na beureh. Ha, ka, kepo kah Teungku Saiful Muladi dari Kuta Awi. Jangan lupa share dan like di TikTok saya. Ya, teuingat na keu lôn rindu teuh kupiôh untuk sambung keudeh bak TikTok. Ka. Buka nyoe, BLT PKH. Ka bak malam lahé Nabi Muhammad, keurajeuen syaitan geupanco lé Allah Taala, neukiban hai malam lahé Muhammad. Rupanya uroe nyoe syaitan hana lé keurajeuen hai. Na neutupat Iblih manoe? Na neutupat kupeugah jinoe beutôi keu? Oi, na ka teupat ka hadé Iblih manoe. Kupeugah jinoe, Iblih jimanoe bak jarak. Ha, rahsia kubuka. Keunan lueng lagèe nyoe keunan. Keunan bak tatoh iék meunan. Baré kheun bahasa Indonesia peue lé nyoe buet? Jarak cari, apa yang bahasa Indonesia? Ah, paret, ah, paret. Nyan teupat toh iék nyan, inan imanoe Iblih. Neutanda Iblih ka imanoe, meuri ka jipeuringét bak jalan. Iminah ringét bak jalan, Iblih ka imanoe. Maka neutanda Iblih ka imanoe bak watèe sama lima, keuneuk-keuneuk mugrib. Maka bèk neupeuteubiet aneuk neuh u luwa rumoh neujak bi bu bak watèe sama lima. Iblih imanoe jak wét. Ibuka ulèe aneuk nyan ipruh pupuk bak pupuk. Singoh rayeuk jih lagèe akai Iblih. Keu jih bèk mat meukaho. Dan meunyoe na dukon lam gampông, bèk tiek-tiek ukèe dan ôk lam jarak. Peue jeuet Teungku Saipul? Mudah bak jicok. Bak soe yue? Bak jén pari. Man Teungku ho taba. Meunyoe na ôk takoh ngon ukèe, tanom. Kueh uruek ikeue rumoh. Ieu lé dukon hana pohôi bangkon kueh. Nyan meunyoe lheueh kueh hana fungsi lé, peue jeuet ka lheueh menyatu deungon bumi. Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng droeneuh bèk coba-coba beuhe neuh. Neujak tiek ukèe ngon ôk ikeue rumoh, icok lé dukon. Malam ihôi droeneuh. He. Meunyoe na dukon lam gampông, bèk neupeuduek-peuduek silop i luwa rumoh. Icok kalang jikréh, ipeusadua ngon cangguek purèe. Eunteuk aki droeneuh trijoe lagèe ulèe bagok. Igob imèn gitar, na musik, iroe na dah na musik, gru, gru, gru. Na dukon nyan, meunyoe hana dukon, hana geupeugah bak malam nisfu Syakban. Nyang hana gantoe buku barô, ahli sihir, dukon. Kecuali mereka itu tobat. Nabi Muhammad pernah disihir bak ôk, ôk Nabi Muhammad disihir. Geupeutreun teuk yaitu dua boh ayat Al-Quran, "Qul a'udzu birabbin nas" dan "Qul a'udzu birabbil falaq." Nabi Muhammad na sihir. Peue geutanyoe nyoe? Jadi berhati-hati. Meunyoe na dukon lam gampông, bèk neujak tiek ukèe u luwa rumoh. Ladôm ureueng cit meunoe lé koh ukèe geutiek i luwa rumoh, geukheun meunoe. Sisirit dua sirit, lhèe sirit kukoh ukèe, kusipreuk jeuet keu bungong, kutanom jeuet keu batèe, troh u akhirat bèk meusapat lé kah ngon kèe brang sipreuk. Nyan na peue sipreuk meunyoe na dukon. Hai, man Teungku kiban tanda dukon? Nyang woe jinoe nyan dukon. Woe ju. Bak jih hana meulungkée, hék, hana meulungkée. Woe, woe, nyang woe, nyang keuneuk meukarat woe ju. Woe, woe ju. Na ta-eu teuh dukon malam nyoe. Hoi. Pat Teungku tatanda dukon, meuri. Até aneuk tasakét malam keunan. Keunan. Nyang bèk dipatéh meunoe até sakét. Mak, prumék. Nyan kon neubi paramék jeuet neukheun. Paramék jeuet, prumék bèk ka. Neupeuduek aneuk nikeue-ikeue jinan neuduek neupeunoh hai, neupeuduek jih aneuk nikeue, neupruh jih ayat Quran. Peue nak meumak dukon keudeh? Qul a'udzu birabbin nas kan jeuet neuh, qul a'udzu bil falaq. Teukeudi lé neupruh, han puléh aneuk neuh, nyan tamah ngon doa nyoe saboh teuk, doa peue? Kadang mungken tajwid hana rôh droeneuh. Takat ngon doa makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana. Di burung lam teuboh, ka paléh dipajoh kèe. Beureutéh iplueng. Peue taba bak dukon keudeh nam buah. Man Teungku pat tanda dukon Teungku meuri até taba aneuk. Bak dukon até rajah meuri, kiban rajah. Phon bismillah, tapi ti pakai meunoe, ha. Lé beuh jih aneuk dukon lé. Dukon keunan dua, na dukon gèt, peuubat ureueng nyang jeuet, nyang hék dukon, dukon peukeunong gob, ulèe. Tapi tai peuubat meunoe jih, tai troh deh. Bismillahirrahmanirrahim. He, sigiri-giri bong langteng jambong beujampu, he, jala ujadara, he, japau. Nyan teuka kheun he nyan dukon. Nyan ka jijak woe aju. Hareuem. Man Teungku ka troh keunan paki, meunan ka troh meunoe mantong, ban neueu jih peuteubiet jurus he. Iron he cit meunoe neukheun. Ka paléh kait dukon rupanya, nyoe takat ikei saboh. He, du ujan lahé. Heding alala, heding wajalala, eha, ehana. Idukon keuriling sang teuga ileumèe jih lom nyan na. Kudining laha rimbot, oha, oh, apa dah? Rimong aulia, aulia, rimong aulia. Kalau aulia, aulia pakai, wih, plueng di dukon. Padahai tanyoe lagu Liza Aulia, ya. Meunyoe neuéh malam gét neupaké bismillah. Na tom neukheun bismillah éh malam? Padum goe? Lhèe goe. Blah nan padum goe? Lapan goe. 21 ka. Ureueng kheun bismillah 21 kali, adak na ma dukon, ayah dukon, nek-nek dukon jeuet na lam gampông nyoe. Ureueng kheun bismillah éh malam 21 kali, lhèe boh bahaya Allah peuseulamat. Soe kheun lapan nyoe kah nyoe, tamah lom. Bismillahirrahmanirrahim, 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 sampai 21 kali. Ladôm hék deungon takheun bismillah, unai. Assalamualaikum, Dek, buka pintu. Gét, Bang, ka dua nyoe. Oh, hai, mak kuih meulasah, bukai lé. Lagi bukai lakoe, terus lam kasô lom. Padum raka sat nyoe? Sang 15 kah? Nyan bèk lé meunan. Harus balek lom bak thot. Takot lewat ija jeuet. Sabab bismillah nyoe le hikmah. Meunyoe 22, laén le hikmah meunan jih. Meunyoe roh meukeue 50 goe, nyan teukeudi na masalah bak Nyan dukon nah, kai beudôh tau. Dukon nah, gitu. Oh, kon, kon, kai duek lom, jak cok ie. Kupike dukon, duek, jak, duek, duek, duek. Ha. Ci jaga blah nan, soe na dukon. Nyoe kata deuh. Nyoe rencana woe poh 3 malam lheueh dakwah malam nyoe. Kayu lom bunoe. Tengge, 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 tengge. Ya. Ka keunan lom. Mantong ukheun lagu jih kah jeuet. Lagu dum pacali saboh jeuet. Dum, dum ka hanco, dum ka reulée, dum ka reulée. Gét lagu nyan aku deungoe. Dum ka jahé. Keunan lam donya nai peugét lagu nyan. Lagu irama dum pacali nyoe tapeugah nyoe lé. Kamu tak jauh rinong, pai. Tak raya igoe deuh teupot. Nyang na mé igoe palsu, thuek bacut, di Alu Buloh Sa kudakwah atau kuimum kan, ipo igoe palsu. Apap mé igoe. Singoh cek lôn lé ureueng ka. Teungku Saipul geuthek ngoni. Pun nak prek igoe gob dakwah keunoe. Masalah droe bak khem mana ipo. Dipek bak bajèe igoe. Alah rot uju. Ka. Ureueng kheun bismillah 50 goe, nyan paih that-that teukeudi na geujak bak mahkamah. Na sidang, nyan 50 goe baca. Nya peureulèe lagèe jinoe nyang teungoh zebra, kana zebra pu, razia zebra. Sipah, baca bismillah, bak neueu na razia. Baca bismillah 50 goe. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Teukeudi meutamah toe polisi bak droeneuh. Neukheun ju, bismillah, bismillah, bismillah. Nyan meunyoe bi jidrop, bèk peusalah bismillah, kadang ié hana gleh meurah. Nanti ka salah bismillah. Ureueng kheun bismillah 21 kali lagèe jép ubat. Hai, na bismillah takheun meuseu 113 kali, nyan jeuet keu pageue tuboh. 113 goe aneuk. Lagèe jép ubat nyoe. Phon na lagèe jép ubat 1 hari sekali, na ubat 1 minggu sekali, na ubat sebulan sekali. Meunyoe ubat sebulan sekali neujép sineuk siuroe keu nyan. Jadi, nyoe ureueng kheun bismillah 21 kali, lheueh nyan geukheun doa tidur nyang geumeurateb, nyan lhèe boh hikmah geuteumeung. Simak, nyang na HP rekam. Yang pertama, Allah geujaga daripada bahaya manusia. Soe surah manusia? Dukon manusia. Nyan dukon jih, meunyoe uroe, ikeurija lagèe tanyoe, jih malam biasa peukeunong ureueng dukon. Nyan aneuk muda nyang kadang-kadang peusakét até aneuk gob, nyang hana kaya eu lé, aneuk gob ka beungèh hi. Nyan bèk sagai-sagai ka adèe luweue kolor di luwa rumoh. Nyan icilét lé dukon eunteuk boh lolo tinggai ubé boh puyôh. Keu yo kota meunan. Nyan kupeuingat keu awak kah mandum. Na ileumèe sihé nyan. Meunyoe ka ubé boh puyôh soe tueng lah. Kiban keu ku dakwah, troh keunan kupeugah sayang ku. Ka. Cuba kriet meunan luwa lé, ayo meuleuzat. Ureueng kheun bismillah 21 kali, Geujaga daripada bahaya manusia, soe manusia, dukon manusia, soe lom, peurampok manusia, pembunuhan jih, troh bak pemerkosaan manusia. Ka hantai peurupah ureuëng kaméng nyoe. Kheun bismillah teuh malang ureuëng inong, ureuëng inong adak tari, hana tari kheun bismillah. Ureuëng kheun bismillah 21 goe nyang keudua, teuh malam. Nyan hikmah jih geujaga daripada bahaya syaitan. That le syaitan malam. Dan nyang keulhée, ureuëng kheun bismillah 21 kali teuh malam, nyan han sampai gobnyan meulinggai teusét lidah lam teungeut, keumatian mendadak. Ha, neuci amai. Beh? Maka tanyan mandum barô meuteumeung bak na tajak beuet. Nyang ureuëng droe nyang deungoe malam nyoe dakwah, nyang malam nyoe kan teupeue bahwa ureuëng droeneuh nyoe teungoh neuperingati Maulid Nabi, uroe kiamat keulak singoh, peue ék beutôi-beutôi sayang keu Nabi keu lôn? Hai. Uroe kiamat keulak singoh, barô beutôi Nabi geupreh teuh ureuëng. Teuh ureuëng, simak. Neupeugah lam hadis Nabi, jadi kira ureuëng tok dua boh golongan lam donya nyoe. Simak. Nyang peurtama soe, keudua soe. Al-insanu nau'anin alimun, muta'alim, wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan. Pikir dukon terus. Harap kuteubiet ileumé lôn, ileumé pasai nyoe. Meunoe ka kupeugah. Alah thon bang mu kutumimbak. Di Pidie Jaya bang mu. Puam kutimbak, tum leuen mandum. Jadi kèe-kèe payah woe, sijeuem dakwah. Roh uroe nyoe ya geukeulong kujak thon nyan. Ti thon nyoe tahan banting. Luar biasa. Kah. Ék na ka meucawa lom, ék na ka nyoe? Ék na ka nyoe? Ah, ya kira ureuëng Nabi dua boh golongan. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairuhuma hamajun hamajin. Ternyata dua boh golongan ya kira ureuëng Nabi. Simak na roh droeneuh. Pertama adalah ureuëng nyang tem beuet, kedua ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimue nyang idang bak punggong leumo cirét. Rupanya ureuëng hana beuet keurimue mak. Hana geujak beuet lam gampông nyoe, that gagah gabang nyan hôi, bang krim. Keurimue. Ureuëng inong nyang kon lagak geumeungui sampai geusok jilbab sakratul maut. Jilbab ceukak nyan, hôi kak, kak krim. Keurimue. Uroe kiamat keulak meunyoe hana geujak beuet kak nyan, nyan hana meurumpok deungon Rasulullah. Keurimue geutot uroe kiamat keulak. Maka tanyoe ét ka tajak beuet ka kira ureuëng cara meutuah. Walau sigoe minggu sigoe, han mungken tak ureuëng droeneuh jak meudagang, jak meuyong ma, yong yah, han mungken ngon ayah di rumoh. Jak sigoe minggu sigoe, ka kira ureuëng beuet. Rezeki nyan. Karena jak beuet fardu ain kon fardu kifayah. Meunyoe jak beuet fardu kifayah jeuet geujak teungku chik sidroe lam gampông nyoe, laén bebas jak adé pliek hana meudosa. Tapi jak beuet fardu ain geupeuwajéb bak ureuëng, bagi ureuëng-ureuëng han tem beuet teutap meudosa. Aneuk muda, nyang duek-duek bak rot, sijeuem, nyang luwa-luwa, jak beuet walau sijeuem lam sigoe minggu sigoe, jak aju. Man teungku lôn hana ureuëng beuet, teungku, ék kujak beuet baki, ék kan jak beuet ka kira ureuëng. Teukeudi na salah teungoh ibadah, geutueng kira ureuëng meutuadi. Teungku ilôn kupeurunoe aneuk i rumoh kiban, ikira ureuëng seumeubeuet, ikira cit hôi aneuk watée malam-malam sigoe-goe. Neuk-neuk beuet, ikheun mak keu ilée gét, Yasin. Keu nyak, ikheun ilée aneuk, Yasin. Ma, ma, manusia harimau kai maén. Mandua bak dipi deh, nyoe rumoh. Ladôm i rumoh aneuk ulok-ulok, hék, tapeurunoe neuk keunoe ka beuet. Gét mak keu ilée, gét neuk. Kheun aneuk, mak ilée kheun, kheun lé mak ai. Aléh teubaréh u. Cit ka ulang neuk, I love you. Meunyoe i rumoh. Piu nyoe, piu jih. Ka ulang lom. Kheun mak ilée. Babi bu ulang. Babi butai tamah i rumoh. Keujih i rumoh uroe nyoe peue nyang tapeurunoe mak nyan ya teuteueng. Keujih ureuëng nyoe babak dapu jinoe. Bék lé neumeulawak. Beuh, nyoe pulo kudeungoe mulod singoh nyoe. Nyan teungoh peubuet mulod bila peureulée singoh tanyoe beuleu meuseulaweuet. Keujeuet ureuëng kulah bu singoh bék ureuëng kuat pép-pép kuat peugah keu gob nyan eu bék neundang lé. Hék, hék tabungkôh bu tanyoe khauri mulod gobnyan. Na ka eu baroe si Ani meukawen. Lakoe lagée tronton raya. Aleuh nyan ka eu, baroesa, sinong jih gura klot ipuwoe keunoe sagam nyan keunoe lagée Rohingya. Nyan bu bungkôh laju. Teungoh khauri keu Rasulullah, buet keu beulaku. Peugah keu gob. Nyan kan peugah. Keujeuet teungoh nyang bungkôh-bungkôh beulukak teungoh ngon bu nyang gét na ureuëng. Bèk pai-pai geuhnyan geupeugah keu gob, datang nyoe ada ca. Di teungoh-teungoh syedara ôn, salatullah, salamullah. Keudroe. Irama beugét-gét, bèk nak ba irama nyoe, tentu. Nabi, Nabi, neu eu, neu eu. Padahai geujak kheun Nabi neuék u langét. Karena rab irama na meu'oh boh, Nabi, Nabi, neuék u, neuék u. Kan ék u. Ék u langét. Jadi irama dak bak dapu siaga beugét seulaweuet meusigoe-goe. Salatullah, salamullah. Atau lah bak dapu. Sallallahu ala nabi. Nyang ilée aneuk. Sallallahu ala rasul, khatimi rusul, syafi'il anam, badrut tamam nurul qamari, pam tapéh beulangong jeuet. Nyoe bék bak dapu uroe nyoe ka lagu-lagu gaul, bam bak dapu. Teumpat aye, yumus guraye. Gura tahi ka lagu. Tumne na jane kia, sapne bi khaye, pam geupéh beulangong. Ijingeuk lé mabit rumoh jih. Kapala si hana keu aneuk meulagu. Gobnyan geutakat saboh. Geutakat lé mabit ka candu. Yumi lagi nadal karbu-karbu gari, pubut-pubut keunyan, age pijét lagoe kah. Icah mabit droeneuh, "Soe pijét? Soe pijét?" Apakah keu lôn pijét kah? Ideungoe lé si kakak lam kamba, "Soe lé pijét di luwa?" Ka padahai meulagu lagoe. Jih saboh ka beuh. Sabab mai meulagu. Jih lagu droe, lagu gaul. Siapa dia? Ingin ku mengenalnya. Pat takeunal si Kama deungon mabit teuh. Ijingeuk lé adik teuka lam kamba. "Eh, kakak mak mabit meulagu." Jih saboh jih lagu droe bak teuka. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Peue tahu lagu aneuk miet nyan? Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Geuwoe dayah geujingeuk. Hah? Si adék kakak meulagu? Peurumoh kèe meulagu, gobnyan saboh. Teraran geubalé-balé, dercah di balé-balé, di kantong he moja pyar ho gaya. Geujingeuk lé nèk idéh bak mon, one yo, one yo. Troh bak nèk kan yo, pah rumoh. Oh mai teungoh saga. Pu lanjut ilée seudeukah mata gesot. Alah hana peue-peue, rok dak lanjut biok tu bah. Ya kira ureueng Nabi tok dua boh golongan. Soe phon ureueng nyang tem beuet, keudua tem seumeubeuet. Maka neueu hikmah beuet sijeuem neuduek lam peungajian lagèe 60 thon ibadah, walau troh keunan bak beuet meugroh-groh deungon. Troh bak beuet. Nyan bèk na cukèh-cukèh ngon, ladôm ureueng inong biasa kuat mayang keu cukèh ngon. Kak, lé leumo-leumo gaya peue. Aku beudôh kak jih, "Soe leumo? Soe leumo?" Ka peugah keu lôn leumo, kah keubeue aku pok, aku yue pam geupok, ka tangkolor di dalam meuheuet uyueb. Na ladôm ureueng beuet lagèe na musoh ngon teungku, lagèe na utang ngon teungku. Jingeuk teungku rai geutiek gob, geujingeuk radeh. Geujingeuk meunoe teungku. Geukheun lé ureueng likot bak ureueng ikeue geutiek geujingeuk. "Hai, ikah bèk angèk lagoe." Geukheun lé ureueng ikeue, "Keupeue nak lôn WC lôn droeneuh?" Bang ka boh Rexona keu lé ureueng likot meudeh mangat bèe bacut. Geukheun lé ureueng ikeue, "Hana kuboh Rexona, lôn Rexini kuboh, keunoe ka lôn." Bak beuet Rexona, Rexini. Sijeuem taduek lagèe 60 thon taibadah na hayeue. Ureueng nyang ka geuduek lam beuet nyan, nyan lagèe ka geuseumbahyang 1000 boh rakaat. Seumbahyang sunat. 1000 boh. Kadang traweh dan nyang kumah lah dan 1000 boh kah. Ureueng nyang beuet ka geuduek lam peungajian. Gobnyan seolah-olah ka lagèe geujak bak ureueng meulinggai 1000 droe mengantarkannya ke makbarah. Ureueng nyang beuet nyan ka lagèe geujak ziarah, geujak kunjungi ureueng teungoh sakét 1000 droe. Na hayeue ureueng beuet? Meunyoe 5-5 ribèe, biasa daerah nyoe padum jak bak ureueng sakét ba péng 5 ribèe, ya. Nyan hana si keu ureueng kriet, ureueng kriet. Na hayeue nyang 5 ribèe kok jai, ya? 1000 droe. Ladôm na ureueng kriet geujak bak ureueng sakét, geuduek sampéng boh limo gob lagèe nyoe. Abéh boh limo ureueng sakét geupajoh na nyan ladôm. Limong boh geupajoh. Tewoe Mahdasya 2 ribèe. Nyan jeuet nyang geuyan tanyoe. Teutapajoh kuéh lapéh gob ina 2 ribèe. Na ladôm. Na peue hana? Jak bak ureueng sakét tak meudoa keu ureueng nyan, bèk teuga that tapeugah haba. Jaga lisan, ladôm ureueng hana trok bak ureueng sakét peue kheun. Beudôh. Sang keu kah ka abéh duroh, ka botak, ka lagèe tuyul, sana trép lé maté keu kah. Nyan ya gob. Jih bak ureueng sakét tapeuék keu nyoe, meuseu ureueng inong bak geujak bak ngon keu sakét. Meuseu raja upat nyang sakét nyan, raja upat meuseu. Alah hai Laila. Hana kah barang kah nyan hampa ikèe keu meuupat jôh. Keujeuet ka baga kamoe jôh. Nyata jungkat keu gob nyang na lam gampông. Iji seumangat, inan meunan puléh. Saban watèe ureueng meungupat nyan ka lagèe na ureueng urot keu. Ah, beutôi jih. Ah. Cuma tabah ubit hana göt. Até tasambong keu nyan jih. Tapi até troh ureueng, hai, rumoh nyan, bèk lé beuh, kuat seumeurah beuh. Nyan idong sidroe ngon saya peugah bang, pageue. Nyoe tanyoe cit, salah droe tanyoe. Ka tatem deungoe. Maka ureueng droeneuh nyang jak beuet, nyang jeumot nyoe oleh-oleh di akhé dakwah kupeurunoe. Beuh. Keunan neujak beuet, até troh u rumoh itanyong lakoe, "Pat kaboh?" "Kuwoe beuet." "Peujeuet lat that." "Alah hai bang. Kok lagak surah geupeurunoe teungku nyan?" "Peue teuma geupeurunoe?" "Alah bèk tanyong lé bang, ka tuwoe ku." Nyan ureueng-ureueng nyang tuwoe, ci niet lhèe boh niet. Nyoe nyang na HP rekam, nyang na pulpen tuléh, nyoe ka abéh dakwah. Nyang hana pulpen ngon HP, lidah ka na, nyan pleueng lidah. Ata jak dakwah hana mé pulpen ngon HP. Simak. Meunyoe neujak beuet até neuwoe meusikrek hana meuteumong surah po, deungoe. Sam neujak beuet, bèk neukheun neuniet, peue neuniet. Nyoe le ureueng ka carông gara-gara geuniet nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama. Na taneuniet barokon? Meunyoe meunan neuniet, ulang sigoe, ulang sigoe, ulang sigoe. Ya Allah, sagai. Meunyoe neuniet ridha Allah, meunyoe geubri ridha Allah, ka mudah mandum. Neu Nabi Muhammad tamong syeuruga keu titeuneuk rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Tanyoe jeuet seutôt ridha Allah, lé bak beuet le ridha Allah. Nyang keudua, peue neuniet untuk neupeudong agama Allah. Nyang keulhèe, peue neuniet untuk prang jahé. Até kupeugah prang jahé, bèk neujak sipak boh halia neuwoe. Kon jahé nyan, tapi keubodohan nyang na bak droeneuh. Kah, nyoe bèk neukheun, neuniet lam até meusyarah, bèk teuk teuneuk dong pintoe, neudong bak rot. Teuneuk beuet, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ileumèe agama, ya Allah." Nyang keudua, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk kuprang jahé, ijingeuk lé jicém ureueng. Sang brat vaksin kak nyan teuh corona berosa, saya pikir. Keujah na payah kheun, tapi meuisyarah mantong lam até. Satu, dua, tiga. Ureueng inong phon ilèe ulang, lhèe baru ureueng agam. Satu, dua, tiga, ureueng inong blah nan ngon nyoe ulang. Ya Allah, sagai. Lanjut. Ha, bèk lé, ureueng agam bèk lé ni. Jinoe ureueng agam teuk. Ureueng inong, ha, lanjut dua gabung. Nyang keudua peue? Oh, ka paléng tagam jih, keupeuet laju. Ci deungoe jinoe ureueng agam niet. Satu, dua, tiga, ureueng agam! Sibak agam. Sabab ureueng nyan sabab niet, hana keuluwa nya kan. Lam até geuniet, bak kuyue niet nyoe lhèe boh. Nyoe di akhé dakwah, saboh teuk akan kuyue bak ureueng droe syair, "Ya Allah, ya Tuhanku, deungon geutem ikot nyoe neubi ureueng inong nyang gobnyan susah lam udép geuh, neubi ya Allah bahagia. Nyang gobnyan hana meu'oh raseuki, neubi beumudah raseuki. Lheueh nyan teuma nyang janda lam kawan nyoe neubi beutroh linto. Meunan cit nyoe keu lam kawan nyoe mandum nyang na aneuk miet beucarông deungon ikheun nyoe. Beutrang até-até nyang memang gobnyan ka lheueh meukawen saboh, neubi ya Allah meutamah saboh teuk." Kah. Amin. Nyang droeneuh meunyoe tem kheun, meunyoe biet nyan lakoe ka lakoe droeneuh, meunan cit ureueng inong idéh bèk lé meukawen laén, beusayang keu droeneuh. Satu, dua, tiga. Hasbi Rabbi. Reuloh that rama lagoe. Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu, la ilaha illallah. Hai. Ureuëng agam laén jih kalon kawé nyan. Jih meuri kalon kawé ureuëng agam laén, ka bak ukeue keunan bunoe. Nyoe sayang teueng keu nyoe, meunyoe saboh meukawen beuna saboh teuk. Nyan angdi teuôt. Meunan. Sabab ka ureuëng inong bunoe, hai. Papi meunyoe woe, ha, papi. Keujeuet ureuëng agam nyoe. Angka jih tadek sidroe awak nyoe. Ka ci mandum sigoe teuk lé. Hai jih meunyoe teungoh tameukawen nyoe, meunyoe pulang bak meukawen nyan cukôp, meunyoe na lakoe tipoe péng kok meudeungoe su até tawoe. Abang. Nyan hana péng ban, "Hei, pan woe." Pulang meunyoe bak meukawen nyoe. My honey, my lover-lover, my husband, bak meukawen. My heart. Meunyoe ka limong boh aneuk, my blood. Satu, dua, tiga. Hai, neuga meunyoe kutôp nyoe rindu neukeulong, ka? Ka? Mang neutôp nyoe ka? Sekali salut. Satu, dua, tiga. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Ya Allah, ya Tuhanku, semoga tanyoe mandum deungoe dakwah malam nyoe, semoga uroe kiamat bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga uroe kiamat kelak geutanyoe hideuh jeumala nyoe peucinta Rasul, tapi bék tuwoe-tuwoe neuh ureuëng droeneuh, putra, bék tuwoe neuh. Lam buleuen nyoe, nyoe peubanyaklah baca seulaweuet, lam buleuen nyoe beuna neujak bak majlis taklim neujak beuet, dan lam buleuen nyoe beuleu that-that, yaitu berseudeukah dan perbanyak membaca Al-Quran. Maka kesimpulan bak malam nyoe, meunyoe tanyoe pengen udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meninggal lagée meninggal maté syahid, seulamat bak uroe pengiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beusering-sering neubaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan ureuëng droeneuh nyang deungoe dakwah malam nyoe menjadi ureuëng-ureuëng yaitu pecinta Al-Quran. Karena ureuëng-ureuëng nyang ék peukhatam Al-Quran nyan singoh na ngon geuh lam kubu. Maka ureuëng droeneuh nyang memang peureulée ngon lam kubu, sering-seringlah baca Quran. Beuh, jadi udeb lam donya nyoe cuma sementara, nyoe tapeusapat bekal untuk menuju yaitu ke sana, dan ada amalan kebaikan takhauri singoh troh bak limong boh dalong. Meunyoe geutanyoe tan taseumbahyang, nyan hana tanyan. Ya, beuh. Meunyoe hana taseumbahyang, tapeubuet amal kebaikan, di antara 15 boh sisaan nyang di donya geubi, yaitu nam boh, termasuk amal kebaikan nyang geupeubuet sia-sia. Ureuëng nyang memang geupeubuet seumbahyang hana, tapi amal ibadah geulakukan cukup hayeue, geumeuseudeukah dan lain sebagainya, nyan teutap meugantung ata nyan. Lagée ureuëng galak jeuem dinding, hana dinding geuh, pat geulhat jeuem, bak idong geuh. Maka ureuëng droeneuh bék neukeubah-keubah seumbahyang, karena nyang paleng peurtama geuhisab adalah seumbahyang.